بسم الله الرحمن الرحيم. Вай ма-аллара, дуьххьара хьаж-бутт я пятницехь, я субботехь дӀаболалуш бу. Иза маца болалуш бу, вай билгалдийр ду, вай хаам бийр бу, иншааллахӀ. Иза беттаза гичбе болалуш бац вайн ма-хаъара. Вай динехьа марха, муьлхха бутт а беттаза дӀаболалуш бу, беттаза дӀабоьрзуш бу. ТӀаккха вай цхьа заранее прогнозированно ца хуьлу вай беттанаш. Дукхачу хьолахь, иштта цхьа дукхачу хьолахь хуьлуш-м хуьлу уьш, цара даже шайн подсчёташца царна йина йолу календарца, амма массо а хенахь совпадать деш ца хуьлу. Церан календарца первый ди субботехь ду, календарца. Амма иза билггал хуур ду четверга, четверг суьйранна эр ду-кх, кхана суьйранна билггал хир ду-кх иза. И 30-гӀа долу ди батта чохь хуьлу я ца хуьлу, иза тӀаьххьара дийнахь маьркӀаж ламаз хан тӀе кхаччалц и беттаза гучуэккха, и гучуиккхича, и керла беттаза буй, иза гучуиккхинчул тӀаьхьа мархи бу, и керла бутт дӀаболабелла лоруш бу. И гучу ца иккхича, бутт кхин дӀабоьдуш лоруш ду. Иштта вай динехьа деана долу, вай деана долу низам иза ду. Вай динехь аьлча, АллахӀ Дала Къуръан чохь билгалдина-кх, ша дуьне кхоьллинчу дуьйна дӀахӀоттийна низам ду иза. Дуьнен чохь: «يوم خلق السماوات والأرض، إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله», боху Дала Къуръан чохь. Шен гергахьа 12 бутт бу хьуна, 12 бутт бу хьуна, «يوم خلق السماوات والأرض», боху Дала. Ша сигалш, латташ кхоьллинчу дуьйна дахьа и низам иштта хьадогӀуш ду хьуна. ТӀаккха Дала царах цхьадолу беттанаш цӀераш яьхна Къуръан чохьа, и тӀаккха вайн билгалдерг хӀун ду, и вайн гергахьа беттанаша АллахӀ Дала хьахийнарш ду. ТӀаккха уьш и ша и беттаза царна долуш низам массо а хенахь хилла а ду иза. Массо а хенахь хилла а ду иза. Вайл хьалха йолуш йолу умматашна массо а хенахь хилла ю иза. ТӀаккха керисто шен доьдуш, и шайн низама шаьш хӀоттийна долу и календарь вайна тӀе а йожийна бусулбачу нахана, ша муьлхачу шар чохь вина а ца хаьа, Делан низамца, я ша муьлхачу батта чохь вина а ца хаьа, тӀаккха шен масса шо ду а ца хаьа, Делан низамца, хӀунда аьлча кхеран керста календарца 30 шар чохь цхьа шо башхалла хуьлу вай календарца. 30 шо, масалан, хьан кхаьччахьа, вай беттазца долуш долу низамца 21 шо кхаьчча хуьлу хьан. 30 шар чохь цхьа шо башхалла хуьлу. ТӀаккха, масалан, 60 шо кхаьчча, 62 шо кхаьчча хуьлу. ТӀаккха муххале а зударшна вообще ца еза и календарь, хӀунда аьлча шо тӀетуху цо. И цунаха вай низамехьа иштта лоруш ду низам, иштта дӀадолалуш ду, иштта дӀадоьрзуш ду. Цундела бусулбачу нахана ша муьлхачу шар чохь вина а хаа деза, ша муьлхачу батта чохь вина а хаа деза. Шена керста Ӏедалца, керста низамца ма хаъара. ТӀаккха и Дала вайн, вай умматан дина а дац иза. Массо а умматашна хилла низам ду шуна иза. Массо а умматан хилла низам ду иза, беттанашца денош дагардеш, ой, беттазца денош дагардеш. Валлаху аӀлам. Ша каффарата, хӀора каффаратаха, то есть хӀора бохийна болу дуйнаха шен каффарат ду. ТӀаккха Ӏилманчу нахана юкъахь разногласие ю иза, масалан, цхьа каффарат хьо кхочушдина валлахь, кхин цхьа оцу дуй биъча, цхьаьнца тӀера долу я ца долу аьлла. Ткъа цигахь тоба дан дезаш хьал ду цунна, муха дийча, цо каффарат шена тӀедожийна хилча, и каффарат кхочушдан дезаш ву иза, то есть и дуй къарбина хилча, и кхочуш бан хьажа везаш ву иза. ТӀаккха и цо, масалан, и цхьа дуккха а диъна дуйнаш ду цо, и, масалан, тахана кхетта иза, юхавирзина иза, кхочушдан дезий кхетта-кх иза, масалан, иштта меттехь шен цхьа оцу каффарат дина, дӀадерзор ду цо, иза цул тӀаьхьа кхочушдеш. Цул тӀаьхьа кхочушдеш шен хӀора каффарат, масалан, дуй масуз бохабо, шен каффарат деш хӀума дийр ду цо. Амма ша хӀинца и марх, яра хьаьж-баттана марханша цхьа билггала, и вай ма-аллара, Абу Дауд чохь деана хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ца дуьтура и денош аьлла, ца кхобуш, ша хьаж деш воцучу хенахь. ТӀаккха, амма цхьаболчара и хьадис гӀийла ду аьлла меттиг а бу, и цунаха чӀагӀдина деанарг и исслогӀа ди ду. ЧӀагӀдина деанарг и исслогӀа ди ду, амма вукху хьадисца, Бухари чохь деана долу хьадисца вай тӀетевжича, и Ӏибадат юкъа догӀуш ду марха. МуьлххагӀа, Делан Элчано аьлларг ма ду, муьлххагӀа Ӏибадат АллахӀна уггар дукха дезаш денош ду уьш, шена чохь Ӏибадат дархьама. То есть и Ӏибадат оцу чохь Аллахьна уггар дукха дезаш Ӏибадат ду. ТӀаккха и марха Ӏибадат ма ду, и даккхийчарах Ӏибадат ма ду иза. ТӀаккха и мел доккха Ӏибадат ду, вайна хууш ду, Аллахь Далла бен ца хууш цунах хуьлуш йолу ял, марханах хуьлуш йолу ял, Аллахь ша шена тӀе лаьцна, малайкашна а хууш яц марханах хуьлуш йолу ял. И цунах, иза даккхийчарах Ӏибадат ду, и цу деношкахь дан. Ткъа, масалан, цо шена хӀинца цхьа Ӏибадат тӀехь цхьа шен цхьа само а йина, цхьа Ӏибадат дан юьстах а ваьлла, я, масалан, Ӏумра тӀе вахана, я цхьа Ӏибадат тӀехь цхьа шен низам хӀоттийна цхьа къахьега гӀерташ волу саг, цунна оцу мархано цхьа муххале чӀогӀа новкъарло йийр елахь, иштта меттехь ца кхабар, цхьа галдаьлла хӀума дац, цунна суннат ду-кх иза, хилча а суннат ду иза, цхьа ваджиб долуш, я фарз долуш хӀума а дац. Хьаж баттахь хьалхара исс ден чу марха кхабар. И исслогӀа ди чӀагӀдина суннат ду, вай ма-аллара, вуьш кхаьбча дика ду, цунна Ӏибадат юкъе гӀур ду-кх иза, валлаху аӀлам. Хьажалахь, цигахь муха ду хӀинца, масалан, контракт юй, цигахь бехкамаш муха бу, масалан, цо оьцуш йолу хӀума яц. ХӀинца, например, хӀинца ахь юргуш цхьа хӀума ю, хӀинца 1000 еврох телефон юргуш ву хьо, четырёхразовой оплаты царний, масалан, аьлча ахь цунна и дӀаюьркий, масалан, 1000 евронах, да, шен сецца лаьцна, уггар хьалха цигахь сецца лаьцча оцу клиентана сецца лаьцча мах хила безаш бу цигахь. Сецца лаьцча мах хила безаш бу, и тӀекхета безаш бацара, вахьабала безаш бац, масалан. ТӀаккха, то есть цо шин баттахь сиха дӀалохь цо, я кӀезиг бала безаш бац иза, я цо хьедахьа, тӀекхета дезаш дац иза. Я цо иза, масалан, кӀезиг деш, я тӀетухуш иза хилакх, то есть варьировать деш хилакх и мах, масалан. Иза риба юкъе догӀуш ду, цхьа шеко йоцуш. Цхьаъ иза ду, шолгӀа, масалан, банко, масалан, ахь иза как бы и банкина тӀе переправлять варна, банко хьоьгара йоккхуш оцу 1000 евро тӀера хьоьгара 4% яккхарха, иза цхьа услуга ю, иза-м могуьйтур вай. Амма цо и гӀуда тухуш хуьлу оцу сагана, масалан, цо ахь цунна тӀе переправить ма вини, иза уже хьан клиент вац, иза оцу банкин клиент ву, иза хьан гуш долу суртехь. ТӀаккха цул тӀаьхьа, масалан, цо цхьана баттахь, шина баттахь, кхаа баттахь хьийви, и оцу контракт юкъахь и прописано, и пениш елехьа, то есть штрафной пениш эр ду-кх вай цунах. И штрафной пениш цо оцу контрактехь прописано елехь, иза риба хир ду, однозначно. Цигахьа цхьа разногласие яц Ӏеламнахана юкъахь. ТӀаккха или же какой-то определённый период, масалан, цхьа проценташ, хуьлу-кх цхьа ежемесячный, та, какой-то доля процентов, или же ежегодный какие-то доли процентов, уьш хилахьа риба хир ду иза. То есть оцу хӀуманчаха уггар цхьа, ну, самый цхьа развитый хӀуманаш ду-кх уьш, годовые проценты, тӀаккха юха и пени за задержку, и кхин хӀун хила йиш ю цигахь, и неопределённая цена. То есть варьирующая цена, и кхо хӀума уггар чӀогӀа лардан дезаш ду, и риба юкъахь, и кху и риба юкъе догӀуш ду, цхьа разногласие йоцуш, валлаху аӀлам. Ну, аз муха дийча теллича дика хир ду аьлла хета суна иза, иштта девзаш ца хилча вопрос суна бакъдерг аьлча, девзаш дац и вопрос конкретно. ТӀаккха хӀун олу цунах ала, и ша хӀинца, ша эцар йоркар дуй, эцар йоркар шинна юкъахь хила дезаш ду. Кхаанна юкъахь хуьлуш дац эцар йоркар. Масалан, хьо а ву, хьан покупатель ву, и цу шинна юкъахь хила езаш ю. Кхаа сагана юкъахьа хуьлуш яц, как бы, иза, хӀинца аш ешшиг цхьа треугольник санна хуьлуш хӀума хуьлу-кх цигахь хуьлуш дерг, хьан гуш долу сурте, Аллаху аӀлам. ХӀунда аьлча и эцар йоркар заключать деш ши сторона бен хила йиш йолуш яц динехь. ТӀаккха, масалан, кхо сторона хилча, иза уже, как бы, хьарам эцар йоркар юкъе догӀу иза. ТӀаккха, масалан, ахьа цо хьоьгара товар оьцу, а ахча банкана дӀало цо. А банко хьуна ахча хьало, в свою очередь. ТӀаккха и цхьа, и треугольник ю, и цундела иза талла деза и хӀума дуй, муха дийча тахана. Эцар йоркар ешшиг хьо и покупатель ву, а покупатель оплачивает банку. То есть как бы третьей стороне оплачивает вообще. А третья сторона, получается, как гарант выступает там. Как гарант и ши интерес йолуш юкъахь, масалан. Да, иза талла деза, иза хӀунда аьлча и рассрочка юкъахь чӀогӀа даьржина хуьлу, и хӀума дац, масалан, хӀинца цхьаммо ваха води шен машен езар олу, окху ваха води машен сразу цунна цӀар тӀе йоккхуш хьаоьцу, да, окхунна ахча хьало цо, иштта цхьа кегар боху, масалан, цхьаболчара. И на самом деле, если, масалан, соьгахь ахча дац тахана, соьгахь ахча дац, машен эца, но со машен еза. А цу вукхуьнгахь а яц и машен, масалан. ТӀаккха цо хӀун олу цуьнга, и машен хьаэцча, ас хьоьгара хьаоьцур яра олу иза. И цо ваха води, окхунна езаш йолу машен хьаоьцу, окхунна хьаюрках цо иза отдельно. Иза иштта дан дезаш ду иза, то есть он должен именно дӀа а вахана, шен цӀар тӀе а еккъа, или вообще выкупить йина и машен хьанна цӀар тӀе яккхахь. И выкупить йина, иза шега хьаэца езаш ю цо, цул тӀаьхьа кхунна хьайорка езаш ю цо иза. И сразу переправить вина, окхо оплата йийр йолуш, вукхо машен кхуьнгара хьаоьцур йолуш, и треугольник ю, и цигахь а яйиш йолуш яц иза. То есть и цхьаболчара, вежарий, дог ца догӀуш, и хӀума дан. То есть как бы, ну, цхьа копеечный затрат хуьлу цигахь, и формальный затрат ца хилийта, и татиг гуц цунах ца йо, сразу окхун цӀар тӀе йоккхуш, окхо оплата а еш, третичо оплата а еш, хӀума доккху цигахь, масалан. И хӀума дан мегаш дац иза. ХӀунда аьлча эцар йохкар шина сагана юкъахь хила дезаш ду. Он должен пойти, выкупить и потом уже продать покупателю. Цунах и хӀуманаш лардан дезаш ду цигахь. ТӀаккха кхузахь иштта хӀума го суна, муха дича и треугольник гуш ю суна цигахь, конкретно оцу банко хьоьгара выкупить еш яц и телефон, но вукхо важа, получается, оплачивать еш, банкана оплачивать еш ю. То есть банко цигахь дина фактически цхьа хӀума дац, цо товар ца дуьркан, цо клиент ца лехна, цо цхьа хӀума ца дина, цо просто за счёт того, что он тебе сразу, ну, как гарантом стал, шен хьоьгара сом а йоккху цо за посредничество. И хӀу олу цунах ала, и вукхунна бала бо цо. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Хьо ахьли сунна ву бохуш хьо хилча, хьуна хьайн дин довза деза, и гур хьалха. ТӀаккха суфистицани юкъа хӀу юкъаметтиг, хӀу дог-ойла хила еза, шиитас хӀу дог-ойла хила еза, ашӀаритас хӀу дог-ойла хила еза, матуридитас хӀу дог-ойла хила еза а, хӀора а хьуна довза дезаш ду. Ткъа, масалан, суфист а, суфист вара аьлла, динах вухуш вац иза. Суфист вара аьлла, мелло суфист мушрик ву аьлла, цхьаннахь, как имеется в виду, цхьа взаимосвязанный хӀуманаш дац уьш. Цхьаволу суфист, масалан, мушрик хила мега, цо ширк деш хилча. Суфиста ша хьалха дуьххьара, и суфизм юкъа йолчу хенахь, уьш ша цхьа дуьненах букъ тоьхна, нах царах олуш хилла иза. Дуьненах букъ тоьхна, Ӏибадатан тӀебирзибелла нахах олуш хилла дуьххьара. И иштта болу нах тахана хила йиш ю аьлча, хила йиш ю, но дукхах даьржинарг царна юкъахь и кашан Ӏибадат дар ду тахана. Шиитча, масалан, шиитча дукхах берш мушрикаш бу, кафирш бу, шайн дин долуш нах бу уьш. ТӀаккха шайн элча а ву церан, шайн дела а ву церан, шайн мел дерг шай долуш бу-кх уьш. Царна юкъахь буй аьлча, керист боцуш, шиитча буй аьлча, бу и зайдийча бу, Ӏеламнаха хьахош берш. Зайдийча, уьш цхьа умеренный шиизм эр ду-кх вай цунах. ТӀаккха вай санна АллахӀа тешаш бу уьш, элча къобалвеш бу уьш. ТӀаккха Делан элчан накъосташ керст хеташ бац уьш. То есть шиитчун юкъера самый гӀолехь берш эр ду-кх вай. Уьш бу и цхьа единственный цхьа группа ю, Ӏеламнаха керст бац олуш берш. Цара единственный Ӏела Абу Бакрел гӀолехь ву олу-кх цара, масалан. ГӀолехь ву олий. Кхин Абу Бакран луьйш бац уьш, я цунна иза кафир керст хеташ бац уьш. ТӀаккха иштта шиитча хьакъехь иза ду, ашӀарийча, матуридийча уьш цхьа тайпа, дукха йоккха башхалла йоцуш, цхьа тайпа бидӀат долуш нах бу. Уьш дукхах болу Ӏеламнаха бидӀат охӀланах лоруш бу, царна хьалха бевлла, цу дине кхойкхуша, я церан юкъе даӀват деш болу нах эр ду-кх вай, хьалха бевлла болу имамаш эр ду-кх вай, царна Ӏеламнаха такфирш дина меттиг ю, то есть уьш керст хет. Амма тӀаьхьахӀиттина болу нахана дӀакхачош хилла, билгал деш хилла, иза а цхьа билгал долуш долу хӀуманчех доцун дера. Сифатчу хьокъехь отклонение ю иза, Делан сифатчу хьокъехь. И хӀуманаш хӀора а талла дезаш ду-кх, цу бусулба сагана ша ахьлу сунна ву бахахь, шен дин довза дезаш ду-кх, ну, доцца аьлча. И доцца хьахдира вай иза. ТӀаккха царна юкъе цхьаберш керист хир бу, цхьаберш керист боцуш хир бу. То есть бидӀат охӀланах буй уьш аьлча, бидӀат охӀланах бу уьш. ТӀаккха бидӀат охӀлунца а шело лело а еза цо, царна дӀакхачо а деза цо, тӀаккха цаьрца царна тӀекарло хила а ца еза цунна и так далее. Иза и хӀуманаш лардийр ду цо. Амма ша церан хьукм цхьаъ дац, валлаху аӀлам. Ша дин дӀа ца кхаьчча хила тарлуш хьал далехьа, масалан, ша бакъвала а долуш долу дин дӀа ца кхаьчча, муххале цхьанна а агӀор тӀекхача йиш йоцуш дӀа ца кхаьчча, хила тарло, то есть хила йиш йолуш долу меттехьама, царна сийлахьчу АллахӀ Дала бехказло яла там бу царна. Амма и таро хиллехьа, то есть Дала бохург, Делан Элчано бохург дӀакхочуш царна, церан маттахь дӀакхочуш хиллехь, я тӀекхача йиш йолуш хиллехь, я царна юкъахь Ӏелим нах хиллехь, и дӀакхачо йиш йолуш хиллехьа, царна бехказло хир яц Делаца накъост веш болчу нахана. То есть доккха ширк деш болчу нахана. Амма, масалан, кашан Ӏибадат деш болчу нахана, масалан. И дӀакхача, и тӀекхача аьтту а болуш, масалан, тахана санна, ца хилли вайн билггал хууш ду, амма царна юкъахь, масалан, Ӏелим нах хиллехьа, кашан Ӏибадат дар ширк дуй, кхидерг дуй, масалан, хууш, я Къуръан тӀехьа долушчунах маьӀна даккха йиш йолуш царна юкъахь нах хиллехьа, Ӏелим нах хиллехьа, иза бехказло хир яц цунах, хӀунда аьлча дин дӀакхаьчча меттиг юй, масалан, Къуръан вахьа дуьрсинай, Делан Элча веанай, Дела цхьаъ вуй, Элча бакъ вуй, тӀаккха оцу Къуръано бохуш долу хитӀаб юй, оцу Къуръано беш болу кхайкхам кхета йиш йолуш, я цунна тӀекхача йиш йолуш меттиг хуьлий цигахьа, доккхачу ширк тӀехьа нахана бехказло ца ло. Амма, масалан, зикр деш хила болу нах, зикр бидӀат ду иза, чӀогӀа аьлча бидӀат ду иза. БидӀат ду, то есть керла юкъа деккхина хӀума ду-кх иза. Делан элчано, цуьнан сахьабаша а хьалхара кхаа бӀешар чохь хила доцуш долу хӀуманаш ду уьш. Ткъа я Делан элчанера деана амр дац цу тӀе, муххале а Делан элчано ша лелийна доцуш долу хӀума лелийна волу сага, и цо лелош долу хӀума юхатоьхна хир ду шуна аьлла. Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. БидӀат ду иза, бидӀат олу цунах. ТӀаккха иза Делан элчано ца лелийна хӀума ду иза. ТӀаккха ахь ца лелийна долу хӀума ахь лелош хилча, хьо хьайгара хӀуманаш юкъа догӀуш хуьлу хьо. Дала: «اليوم أكملت لكم دينكم», аьлла, вахьа дорсийна хьан дин ду, тахана аш шун дин кхоччуш дӀаделла шуна боху Дала Къуръан чохь. Ахьа кхоччуш хила дац боху иза, хьайн зикарца а ваха води. ТӀаккха тхуна дика хаьа, тхуна деанчо я тхуна хьакхачийначо чӀогӀа кхачийна олуш санна ву-кх хьо. ТӀаккха Делан элчанна дуьхьал луьйш санна ву хьо. Делан элчано ма де боху хьоьга ша ма лелийнарг, ша ца лелийнарг. Ахьа ас лелор ду, хӀунда аьлча тхан устазина дика хаар боху ахь. Я тхан устазо дина весет ду боху ахь, масалан. Иза диний ца хаьа хьуна. Иза цунна тӀекхочуш, хьайн устазина тӀекхочуш зӀе яц хьоьгахь. И цо диний, я цо и весет диний, билггал хууш а дац вайна. Ткъа цунах вайна тӀаьхьа дуьсуш дерг хӀун ду, вай билггал хьаеана зӀе йолуш Делан элчанера хьадеана хабарш ду вайна, и яра де, яра ма де аьлла. Яра суннат ду, яра мегаш дац аьлла. ТӀаккха яра Ӏибадат ду, яра Ӏибадат дац аьлла. Вай муссо хӀума а Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дийца а дийцина, вахьа диллина ду вайна. Делан элчан накъосташа олу-кх, Делан элчано стигалахь доьдуш долу хьоза дуй, цо тӀам тохар ма дийцинера шайна аьлла. И тӀема далар дуй, и тӀема далар ма дийцинера цо шайна. Араволучу хенахь Ӏумарига тӀе а веана жуьгтичо аьлла-кх, ма чӀогӀа дин ду шу, дин. Оцу Мухьаммадо цхьа хӀума ца дита-кх шуна ца дуьйцуш. АравахӀачу аравахар гӀиллакхаш цхьаьна дийцина-кх шуна аьлла цо. ТӀаккха цунах вай дин кхоччуш хила ду, алхьамдулиллахӀ. И кхоччуш хилла Делан элчано вайна хьаделла ду, иза хьа ма-далларе АллахӀ Дала лар а дина вай дине хьакхача, окху дийне хьакхачийна ду иза. 1400 шо дӀадаьлла. И вай динехь санна, и зӀенаш вахьа йиркан, и боьрша нах буй, и Делан элчан дин хьадеана болу нах, хӀора саган, цо мичахь лелла, хӀун леладина, мичахь, пачхьалкхашкахь хилла, муьлхачу Ӏеламнахера Ӏилма хьаэцна, ша мел долу цуьнан дахар вахьа а дуьллуш, и жайнеш вахьа диркина долуш ду вайна, алхьамдулиллахӀ. И хӀора хьадис дуй Делан элчанна, Делан элчано аьлла аьлла долу хабар дуй, и хӀора хабар талла йиш йолуш ду-кх вай. Делан къинхетам бу иза. Цунах Делан динехь доцуш долу хӀуманаш вай леладан йиш йолуш дац. ТӀаккха и, масала, лелош болу хила болчу нахана бехказло ю аьлча, бидӀат тӀехь ма, керла юкъа даьхна долу хӀуманаш тӀехь, масалан, иза атто хир ду и дуккха а. Атто хир ду, хӀунда аьлча иза динах вухош хӀума дац иза муха дийча. Валлаху аӀлам. ТӀаккха кхин цхьа хӀума дара сан хьахдан лууш, оцу хьаьж-баттана долуш долу гӀиллакхашах эр ду-кх вай, суннаташах, и гӀурба дан лууш волу саг вуй, гӀурба дан лууш волу, гӀурба дан ниет долуш волу сага, цо и хьалхара де тӀедеъча дуьйна дахьа, то есть хьалхара иза хьаьж-бутт дӀаболабелча дуьйна дахьа ша гӀурбан урс хьаккхалца, шен дегӀа тӀера мас яккха йиш яц шуна, я мӀара яккха йиш яц шуна. И гӀиллакх а цхьаболчарна ца хаьа иза, иза хӀусамда вуй, и гӀурба дан гӀерташ волу сагана тӀехь ду иза. Берана тӀехь дац иза, я зудчунна тӀехь дац иза. Зуда ша гӀурба дан гӀерташ елахь, масалан, шен доьзал лелош Ӏаш елахь, зудчунна а хир ду и суннат иза, иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билггал хьахдина ду хьадисехь, шаьш гӀурба дан гӀерташ болу, шаьш гӀурба дан гӀерташ хуьлахь, хьаьж-бутт болабелча дуьйна дахьа, гӀурба урс хьаккхалца мас ма йоккхийла аш, я мӀара ма йоккхийла аш, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Фарз марха кхаба ниет долуш ахь кхобахь, фарз марха хир ду хьан цунах, тӀаккха Ӏибадат хир ду хьан цунах. Амма, ша хӀинца вай ма-аллара, цхьа билггал и хьалхара исс де ду аьлла, и исслогӀа дилла де доцург, цхьа билггал дина марханаш ма дац и уьш. Суннат ду иза, в общем, как бы, да. ТӀаккха и исслогӀа долу де билггал суннат ду, шен цӀе а йолуш, шен ял а йолуш. Амма кхидӀа долуш долу деношкахь хьайн фарз марха кхабар ниет дина аьлла, дӀакхобур ду-кх ахь иза. ТӀаккха марха а хир ду хьан оцу итт ден чохь. То есть деза деношкахь марханаш кхаба йиш ю, фарз марханаш кхаба йиш ю аьлча, кхаба йиш ю. Цхьа а галдаьлла хӀума а дац, валлаху аӀлам. Ша дукхах болу Ӏелимнаха олуш дерг, Макка чу ихьрам доьхна а воцуш ваха йиш яц. Макка чу воьдучу хенахь ихьрам тӀехь хила дезаш ду, тӀехь хила дезаш ду. Иза ша ослунгахь долуш долу хьукам ду. Просто так Мекке воьдуш вац ослунгахь. То есть хьо воьдуш вуй Мекке, илла-билла воьдуш вуй, Ӏумрате а вахана, хьан Ӏумрат дина, цул тӀаьхьа хьайн гӀуллакхаш до ахь, масалан. То есть ша ихьрамехь воцуш Мекке воьдуш вац. ТӀаккха хӀинца тахана, масалан, долуш долу низамаш царний, цара тӀедиркина долу шайн, нахана тӀедиркина долу шайн низамаш царний, цара ихьрам долуш чу саг чу ца вайта хьоьгахь, хьаьж дан разрешение яцахь. Хьоьгахь хьаж дан разрешение яцахь. Значит, цхьайолчу меттигашкахь дӀахӀиттина ду цигахь дуй, разрешение йоцуш дина долу хьаж къобал хир дац шуна аьлла. Иштта шайн низам хӀоттийна Ӏаш бу уьш. Делера доцуш долу низам хӀоттийна. ТӀаккха и ша и разрешение яккха еза аьлча, ахьа яккхахь, хьан аьтту хилахь, хьайн паргӀат хьаж дийр ду ахьа, хьан яккха аьтту бацахь, цунах даже хьо Саудехь Ӏаш хилча а, цунах масайтта эзар доллар доьху, со гал ца ваьлла, полторы или 2000 доллар доьху, оцу разрешениех просто, хьаж дан разрешение юй. ТӀаккха арара чу вогӀуш хилча, арара виза оьцуш хилча, иштта ши-кхо эзар доллар доьху цу визах, масалан. Амма хьо туристический виза эцна, туристический виза хьо низам духуш ма вац, хьо туристический виза эцна, хьо Мединате или Мекке вахана, ахьа хьаж дан йиш йолуш ву хьо, Далла гергахь. Амма цара гӀиттина долу низамаш, иза туристический чун царний хьаж дан мегар дац аьлла цара. Я Ӏумрат ца хаьа суна, но хьаж дан мага ца до цара. ТӀаккха цунах, масалан, иштта меттехьа адамо хӀун дан дезаш хила? Ихьрам тӀе а ца духуш, чоьхьа вала везаш хила и Мекке, цул тӀаьхьа шен ихьрам тӀе духур долуш. Чоьхьа валар ца нисло-кх цунна, масалан, ихьрам доьхна а волуша, и чу воьдуш хилахь, цуьнгахь разрешение ца хилча, и чу вайтар вац. И цунах иштта меттехь Ӏелимаш наха хӀун олу? И гур хьалха доӀа до цо, «إن حبسني حابس» олуш долу доӀа до цо, масалан, со цхьана хӀумано юхатухахьа, эцу меттера аса хьаж хьадостур ду ас олий, то есть юхаверзар ву со аьлла. ТӀаккха и доӀа дийр ду цо, иза некъ бухуш хилахь, оьшур ду-кх цунна иза дуй, дан ца луш вуьйш хилахь. Амма и цо, масалан, чу воьду-кх иза эцу меттехьа, шен дан хӀума ца хилар вочу ма вуй иза. Цунна тӀехь цхьа гӀуда а дац, я цхьа хӀума дац, цхьаболчара гӀуда токхур ду аьлла цо, урс хьакхар царний, уьстагӀ бер царний, гӀуда токхур ду цо, ихьрам доцуша хьараме чоьхьа ваьлла аьлла. Валлаху аӀлам. Амма герга дерг иза шен хазахеташ вочу вац, иза шен аьтту ца хиларе терра, я чу ца вайтаре терра вочу, цундела галдаьлла хӀума дац цигахь. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, берана ламаз Ӏамаде аьлла, 7 шо кхаьчча дуьйна дахь. ТӀаккха цара 10 шо кхаьчча деш дацахь, туха а тухуш дайта аьлла цо. Цо хӀун гойту вайна? И хӀора ламаз лардан дезаш хилар гойту 10 шо кхаьччул тӀаьхьа. 10 шо кхачаза делахь галдаьлла хӀума дац. ТӀаккха 10 шо кхачаза делахь галдаьлла хӀума дац, амма 10 шо кхаьччул тӀаьхьа и хӀума лардайта деза цуьнга. ТӀаккха, масалан, мегаш ламаз ма диннехь дӀа а вижийтина, юха дикка шен наб бейтина, масалан, буьйсанна 12 даьлча, хьалагӀаттор ву-кх цо, масалан, тӀаьхьа тӀеттина дуй иза. Шен ма хуьлу 3-4 сахьтехь цуьнга са а доӀийтина, хьалагӀаттавина, ламаз дойтур ду цо цуьнга. Цигахь цо йойуш 5 минот бен яц, иза муххале а цунна ламазе хьалагӀаттар марза а деш, и ламаз дойтур ду цо. Массо а хенахь ламаз тӀеийза ахь цунна марза дича, цо иза воккха хилча дӀалелор ду. Цундела иза хӀора: «إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا» ма боху Дала Къуръан чохь. ХӀора ламазана шен хан билгал хӀоттийна, билгалйина, тӀеяздина, фарз динера ша боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Цундела и хӀора ламазан шен хан ю. ХӀора ламазан шен хан ю. И ханна царна марзо езаш ю. ТӀаккха и цхьа къахетий, эза дуй, важа дуй бохуш, цхьаболу дайш, нанош, бер хьала ца гӀатто, Ӏуьйра ламазан ца гӀатто, я пхьуьйра ламазан ца гӀатто. Цул тӀаьхьа кхана ламаз еш ца хилахь, хьайн бехкар бу-кх хьан иза. Валлаху аӀлам. Наггахь хӀинца бер гӀелделла ду, масалан, бер гӀелделла ду, иза воккхачу стаге дан йиш йолуш хӀума ма дай иза. Наггахь ламаз юха а оьзна, ламаз дан а дина дӀавижар, масалан. ЧӀогӀа гӀелделла ду, бер наб еза дуккха хан ю, кхидерг ду, наггахь дан мегаш хилар билгал дина, наггахь дайтар цхьа галдаьлла хӀума дац. Валлаху аӀлам. И тӀаьхьарчу хенахь даьржина ду иза, и, масалан, ширк деш волу саг мушрик, цо деш дерг ширк ду, иза ма ша мушрик вац бохуш. То есть и ша и болхий, хӀинца, масалан, хӀума лачкъош саг ву, цо лачкъош ерг хӀума ю, амма ша ер хӀума лачкъош вац олу цо, масалан. Я зина деш саг ву, цо деш дерг зина ду, но окхо деш дерг ер ша зина деш вац. Иштта хуьлу-кх иза, масалан. ТӀаккха и башхалла ю иза. Кхо деш дерг ширк ду, но ер мушрик вац. Кхо деш дерг зина ду, но ер зани вац, масалан. ТӀаккха я цо лачкъош ерг хӀума ю, масалан, но ер вор вац, масалан. Муха эр дара? Иза я не вор, но сайна оьшуш лачкъо ас хӀума, масалан. И ду иза. ТӀаккха иза башхалла ю иза. Цара еш ерг юй. А кхузахь хӀунда ца йо вай иза? Масалан, зина деш верг зина деш ву ма олий вай, цо и муха дахь, масалан. ТӀаккха хӀума лачкъош верг, цо хӀуъа лачкъийча, иза хӀума лачкъош ву олу вай. А меттехь ширк деш волу саг ширк деш вац. Цо деш дерг ширк ду, амма ша мушрик вац, иза бух болуш далил деза иза ала. ТӀаккха цу тӀе далил дац иза ала, хӀунда аьлча ширк деш волу сага Къуръан чохь а, Делан Элчан суннатехь а, я Делан Элчан накъосташкара деана долу хӀуманна тӀехь а билгал дерг иза, масалан, ширк деш валахь, иза мушрик ву. ТӀаккха иза, масалан, ширк шина тайпана ду, вайна ма хаьара, доккха ширк ду динах вохош дерг. Жима ширк а ду, динах ца вохош дерг. ТӀаккха, амма цо деш дерг ширк хилча, масалан, ширк хилча, иза лаахь а ца лаахь а, иза цу чу воьжна валахь а, цунах мушрик олу. ТӀаккха, масалан, и доккха ширк делахь, цо дин чуьра ара воккху саг, масалан, Делаца накъост веш ву-кх иза, масалан. ТӀаккха я, масалан, жима ширк хуьлу цо деш дерг, показуха, например, хуьлу цо еш ерг. ТӀаккха цунах цо динах воха ца во иза. ТӀаккха иза, и башхалла ю цигахь единственное. А так кхин, масалан, далил долуш цига цхьа хӀума дац, Дала Къуръан чохь ша муьлхха долуш долу къиношна гечдеш ву ша, ширк доцург аьлла. Билгал ма дини иза. «إن الله لا يغفر أن يشرك به». Дала билгал дина иза. АллахӀ Дала шеца накъост вар гечдеш вац шуна. Шеца накъост вар гечдеш вац. И накъост муьлххачу хӀуманна тӀехь хила йиш йолуш ду. ДоӀа дар хуьлийла цо, АллахӀ вита а витина, кхечуьнга доьхуш хуьлийла иза, орца доьхуш хуьлийла иза, сужуд деш хуьлийла иза, тӀаваф деш хуьлийла иза, цхьанний каш гоьндахь, масалан. И АллахӀца накъост вар ша гечдеш вац боху сийлахьчу АллахӀ Дала. КхидӀа долуш долу муьлхха хӀуманна гечдо ша. Ткъа цунах и ширк гечдо цо тоба динчул тӀаьхьа, цу тӀера юхаваьллачу сага. Амма и ширк деш волуш иза велча, цара Дала ша цунна гечдеш вац боху. А муьлхха кхидӀа долуш долу къинош, цо нах бойуш хилахь, хӀума лачкъош хилахь, зина деш хилахь, цо хӀуъа деш хилахь, Дала гечдан йиш юй цунна аьлча, оцу хӀуманчах гечдан йиш йолуш ду. Я шен бекхам хьаэца гечдийр ду цунна, я Дала Делан къинхетам хьалха а баьлла гечдийр ду цо. Амма Делаца накъост варх Дала гечдийр долуш дац. Динах вохош долу хӀума вай дан бакъо яц. Валлаху аӀлам. Къуръан тӀера волалла иза. Я, масалан, Ӏарбо мотт Ӏамабар тӀера волалла иза. Я шен, масалан, шена кхечу тайпара дин Ӏамадала волалла иза, масалан, Ӏарбо мотт ца хаахь, шен маттахь Ӏакъидат хуьлийла иза. И гур хьалха цо нисо безаш берг кхетам бу. Дела цхьаъ вар ду. ТӀаккха шена довза дезаш долу хӀума Ӏамадар ду. Ша, масалан, шена тӀехь долуш долу фарзанаш эр ду-кх вай, фарз Ӏилма эр ду-кх вай. И фарз Ӏилма, цунна хаа дезаш долу, ца хиъча йиш йоцуш долу хӀума Ӏамо деза цо. Амма Къуръан тахана, вай тахана дӀатесна ду Къуръан. Къуръан вай тахана дӀатесна ду. Къуръан тӀехь болх бар цхьа шеко яц, тӀехь ду, амма и Къуръанан догӀа Ӏарбо мотт бу. ТӀаккха ша тахана шена цхьа Ӏилман тӀехь са вала лууш, я цхьа къахьега лууш волу сага, иза цо Ӏарбо мотт Ӏамо беза. Ӏарбо мотт цо ца Ӏамийча, цунна и Къуръан кхета ма-деззара, шен Дала вахьа ма-доссара ца кхета-кх цунна, масалан. ТӀаккха кхечу маттахь и гочдича а цунна Ӏарбо маттахь санна хаза ца хуьлу иза. Цунах и догӀа ду, муьлхха Ӏилман догӀа ду Ӏарбо мотт. И Ӏарбо мотт Ӏамабан хала а дац, цигахь шен жима кхаъ хьоьгуш, и 7-8 бутт, 9 бутт цо шен дахар юкъера. Цунна дӀаберзабохь, цо иза, иншааллахӀ, Ӏама а бийр бу, шен кхетталла, шен тоалла, тӀаккха шена тӀехь долуш долу хӀума кхочушдаллал цо иза Ӏама а бийр бу, иза хала а дац иза. Хала а дац иза. Тахана вай 10 шарахь, 20 шарахь, 25 шарахь динехь болуш, суннатехь болуш, Дела цхьаъ веш болуш, лелаш хуьлу вай, амма оцу 30 шар чохь Ӏарбо мотт Ӏамо беза аьлла цхьанне дага а ца догӀу. Я Къуръан дагахь Ӏамо деза аьлла дага а ца догӀу. Тахана хӀора дийнахь цхьа патарг Ӏамош, Къуръан Ӏамош хилча, бусулба саг, бусулба вашо. Цхьана дийнахь патар Ӏамош, цо Ӏамош хилча, шина шар чохь Къуръан Ӏамийна вер ву. Шина шар чохь. Цо ах патар Ӏамош хилча, диъ шар чохь вер ву. Цо кхоалгӀа долу Ӏамош хилча, кхоалгӀа долу дакъа, то есть цо пхи строчка Ӏамош хилча, эр ду-кх, пхи строчка Ӏамабан, средний память йолчунна, ну, 10-15 минот еза-кх, масалан, да. Пхи строчка Ӏамош цо хилча, 7-8 шар чохь вер ву иза. То есть цо пхи строчка Ӏамош, кӀеззиг, самый кӀеззиг дерг ду-кх аз дуьйцуш дерг. Пхи строчка Ӏамош иза дӀавахча, цо цхьа патарг кхаа дийнахь Ӏамадо, тӀаккха 10 патарг цхьана бутт чохь Ӏамадо. То есть ах жуз ду-кх иза. То есть ах жуз ду иза, шар чохь мел ду, 6-7 жуз ду иза. Ах шар чохь 6-7 жуз хилча, цо пхи строчка бен цо дийнахь Ӏамош ца хилча, иза вер ву, масех 10 шарахь, кхаа-диъ шарахь вер ву иза. Ткъа цунах иза вай ледарло ю иза. Вай къа ца хьегар ду иза. Цхьа хӀинца тахана сахьт тӀе хьаьжча. Сахьто боху, дуккха хан ю Ӏа Къуръан дешаза, масалан. ТӀаккха дӀа ойла йи ас. Хьадис даладо цо, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «اقرءوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه», аьлла. Хьадис даладо цо бухахь. Къуръан дешаза дика хан яьлла хьуна аьлла, напоминание еш. ТӀаккха Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис даладо цо. ТӀаккха ойла е ас. СубхьаналлахӀ, ма ледар ду вай аьлла. Ма ледар ду вай цу Къуръан тӀехь. Ма ледар ду вай цу тӀехь къахьегар тӀехь. Тахана хӀора дийнахь бусулба саг шен вирд хила дезаш ду Къуръан тӀехь къахьоьгуш. Тахана бусулба саг Ӏийш йолуш вац, Дала ша кхоьллина волу АллахӀ Дала хӀун боху а ца хууш. Я шегара кхайкхам беш берг хӀун кхайкхам бу а ца хууш. Тахана адам къанлай дӀадолу, Дала шен Къуръан чохь бина болу цхьа кхайкхам ца бевзаш. Цхьа кхайкхам ца бевзаш. Дала уьш шорта бина Къуръан чохь. Дала хьоьгара доьхуш, хьо кхоьллина волу Дала хьоьгара доьхуш амар ду иза. Я хьоьга ма де бохуш нехӀи ду иза. Ткъа цунах вай сийлахьчу АллахӀ Дала билгалдина вайна и Къуръанна ша доссадар Ӏалашо. Ша доссадар Ӏалашо, иза ша и оцу Къуръан тӀехь адамиг ойла яйта. Оцу Къуръан тӀехь адамиг ойла яйта, и «ليدبروا آياته» боху АллахӀ Дала, ша и Ӏалашо, Къуръан доссадар Ӏалашо яра хьуна, яккхий Ӏалашонашах цхьа Ӏалашо яра хьуна, оцу нахе ша доссийна долу оцу Къуръан тӀехь ойла яйта. ТӀаккха ойла йича, хьо кхеташ ца хилча, ахь ойлах хьуна цхьа а пайда хир ма бац, хьоьга ойла ялар а яц. ТӀаккха и Дала кхо-диъ аят чохь, Къуръан чохь билгалдоккху, ойла ца йо техьа цара. «أفلم يدبروا القول». Цара ойла хӀунда ца йо, ша доссийна долу хӀуманна тӀехь? Ша доссийна долу Къуръан тӀехь ойла хӀунда ца йо цара? «أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين» боху. ТӀаккха я шайн дайшка хӀинццалц ца кхаьчна долу хӀума кхаьчна техьа цаьрга? Я, масалан, то есть цхьа хӀума, керла хӀума девзина техьа цаьрга? Ша доссийна долу Къуръан тӀехь ойла хӀунда ца йо техьа аьлла, АллахӀ Дала вайгара бехкам баьккхина. «كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته» боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Ша яра ваьхьа доссийна шуна беркате жайна. Ша ваьхьа доссийна шуна «ليدبروا آياته». Оцу Къуръан чохь долуш долу аяташ тӀехь аша ойла йийр йолуш. Аша ойла йийр йолуш. Шуна хьехам хир болуш. «وليتذكر أولو الألباب». Хьекъал долуш болчу нахана хьехам хир болуш ваьхьа доссийна. Шина бахьанца доссийна ду шуна боху АллахӀ Дала Къуръан чохь ша. Иза ойла яйтий, хьехам хилийтий адаман. Тхан дагахь Ӏамадар цуьнан цхьа йоккха Ӏалашо яц. Къуръанна дагахь Ӏамадар Къуръан чохь хьахдина а дац. Ира Ӏамаде, иза Ӏамадичун дика хир ду шуна аьлла. Я, масалан, я Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «احفظوا القرآن» аьлла, аьлла а дац. Къуръан Ӏамадаш хилалаш аьлла. Амма аьлларг хӀун ду, и Къуръанна кхетар дуй. Делан Элчан накъост Ибн Ӏумарс боху, оха Къуръан Ӏамочу хенахь 10 аят хьаоьций, оцу 10 аятах кхета гӀертара тхо. Оцу 10 аятах тхо кхаьччул тӀаьхьа цуьнца Ӏамал йора оха. Ӏамал йинчул тӀаьхьа кхечарна тӀе дехьадовлара тхо боху. И цунаха, цундела вай коьрта Ӏалашо хила езаш ю, коьрта Ӏалашо хила езаш ю, и Къуръанна вайна хьехам хилийта цунах, вайна пайда хилийта цунах. Иза ахь цуьнца хьо болх беш ца хилча хьуна хир дац хьуна цкъа а цкъа. Тахана, масалан, ахь мел Къуръан доьшу дийнахь, мел къахьоьгу ахь цу тӀехь, масалан. Я мел аятах кхета гӀерта хьо тахана. Дала, масалан, хьуна доссийна-кх 600 патар. Къуръан доссийна-кх хьуна, масалан, 1400 шо хьалха. ТӀаккха ахь мел аят тӀехь болх бина, я мел аятан тафсире хьаьжна хьо, я мел аятан дийнахь кхидерг-м дуьйцур дац, деша мел доьшу ахь иза. Маца дешна ахь тӀаьхьара Къуръан аьлла, ахь просто хьайга ойла йича дац, дикка хьайна хьехам хир бу хьуна. Дикка хьайна ойла яллал хӀун хир ду хьуна. Мел бала бу, хьай окху динца мел бала бу, матта тӀехь-м чӀогӀа ма дай вай мел дерш а. Хьай окху динца мел бала бу, кхетар ву хьо цул тӀаьхьа. «وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا» боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Элчано олара боху, боккъала а, хӀай Рабби, шен Деле воьрзуш, окху сан къомано ахь доссийна долу жайнах букъ тоьхна хьуна, олара цо. И цунаха хьо букъ тоьхначарах ма вац техьа, цу Къуръанан букъ тоьхначарах ма вац техьа, ойла е еза, хӀораммо а ша шена тӀехь ойла е еза. Ойла йинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа шена хуур ду цунна, ша букъ тоьхначарах ву я вац. И букъ тохар вайн ма хаара, и гур чӀогӀа букъ тохар, иза дешаран букъ тухуш хуьлу шуна, ойла яран букъ тухуш хуьлу шуна, хьехам хиларан букъ тухуш хуьлу шуна оцу Къуръан тӀехь. Валлаху аӀлам. Каффарат, ахь биъна болу, къарбина болу дуй буй, цунах каффарат. И гечдар ду-кх иза цунах, гечдар, иза и гӀуда кхочушдар ду. И гӀуда кхочушдар, иза как бы цун тоба ду-кх иза. Оцу къанийн тоба ду-кх иза. Вуьшта, масалан, хьалха цхьа дуккха дуйнаш диъна хилла, уьш къардина а ца хилла, иштта оцу хӀуманах тоба дан деза элира вай. Оцу хӀуманах тоба дан деза, цо биъна болу дуйнаш дуй, къера дуйнаш, царах ца дина долу каффарат. Валлаху, и каффарат, и хьуна летта долу къа дуй, и цӀандеш каффарат ма дай иза. АллахӀ Дала цхьадолу Ӏибадаташ, цхьадолу гӀалатонаш, цхьадолу ледарлонаш АллахӀ Дала Ӏибадат царний гӀуда тоьхна гӀоттийна ю. Тахана, масалан, вай хуьлу цхьа низамаш тӀехь гӀуда тухуш, масалан. Хьоьгара цхьа ледарло яьлча. Иштта ледарло яьлча, АллахӀ Дала и цхьадолу хӀуманаш гӀуданаш царна дӀадерзина. Цхьадолу гӀуда адаман тӀе хӀума юхар ду, цхьадерг, масалан, адам дуздар ду, цхьадерг марха кхабар ду. Иштта Дала гӀуданаш гӀиттина, иштта гӀуданаш гӀиттина долу, цунна тоба гӀуда ду-кх, оцу къаьнийн тоба гӀуда ду-кх. Валлаху аӀлам. Амма гӀурбан дийна долу уьстагӀа, гӀурбан бийна болу уьстагӀ цу хьокъехь Ӏелимашна хьахдинарг хӀун ду, иза, масалан, и гур гӀолехь дерг кхаа декъе декъар ду. Иза хьалхара дерг хьайна доьзална чохь дуьту ахь иза, хьайна, шолгӀа дерг нах чу кхойкхий нах бузбо ахь, кхоалгӀа дерг буьйцу сагӀа дӀало ахь. Оцу кхаа декъе декъара уггар гӀолехь дерг ду. Ткъа и декъа деза аьлча, декъа дезаш хӀума а дац цигахь. Хьайна лаахь мел болу уьстагӀ хьайна буьту ахь, хьайна лаахь мел дерг буьйцу сагӀа дӀало ахь, хьайна лаахь меллиг чу а кхайкхина нах бузбо ахь. ТӀаккха и цхьа бехкам болуш хӀума дац цигахь. ГӀолехь дерг иза ду, амма, масалан, нах хьаште болуш меттиг хилахь, мел дерг дӀа а дахьийтина цигахь гӀурба дайта йиш йолуш ду, валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Цигахь Ӏелимашна хьахдина, иза Дала Къуръан чохь цуьнан порядок юьйцучу хенахь, цкъа хьалха бузбар ду цига хьахдина, цул тӀаьхьа. Ав аьлла, цул тӀаьхьа адаман тӀе хӀума юхар ду, цул тӀаьхьа марха кхабар ду. Амма иза ца дан аьтто бацахь, марха кхабар ду. И марха кхабар тӀаьхьатеттина ду. Амма Ӏелимашна юкъахь къовсам бу, иза царах муьлхха харжа йиш ю, я поочерёдность ларъе йиш ю аьлла. Ткъа цигахь мелла а гӀолехь дерг, иза цкъа, масалан, я бузбар, аша цхьаьний деана ду, бузбар я тӀе хӀума юхар. Кхочушдо ахь иза аьтто бацахь, марха кхобу ахь. ТӀаккха иза, масалан, и цо дина хиллехь, хӀинца иштта дан мегаш ду аьлла, цо и дина хиллехь цхьа галдаьлла хӀума а дац цигахь, хӀунда аьлча Ӏелимашна юкъахь разногласие йолуш хӀума ду иза. Амма гӀоле дерг, и нах бузбар ду, цул тӀаьхьа шен аьтто бацахь, масалан, марха кхабар ду, валлаху аӀлам. Ша и каффараташ дуй, масалан, ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахи ва баракатуху, хьаж дечу хенахь цхьа гӀалат йолу хьоьга, масалан, я корта дӀабошахь, я, масалан, мас дӀайоккхахь, я мӀара дӀайоккхахь, я, масалан, корта тӀе хӀума юхахь, масалан, коьрта тӀе хӀума туьллахь, я, масалан, тегна йолу хӀума юхахь, масалан. Хьоьгара цхьа муьлхха ледарло йолу хьаж дечу хенахь. И Дала гӀиттина бехкамаш бу-кх уьш, ихьраман бехкамаш бу-кх уьш. И хьоьгара ледарло яьлча, цунах тоба дан деза, цхьаболчара тоба дичхьана волу аьлла иза. ХӀунда аьлча цхьа билггал далил долуш хӀума дац цигахь, и Делан Элчано цхьа цамгар йолуш волу шина стагана мез бина хилла моьтту суна царна. И мез бинчарна цо корта дӀа а баший, урс хьакха аьлла цо. Корта дӀа а баший, урс хьакха аьлла. УьстагӀан урс хьакха. Иша, и, цундела Ӏелимашнаха и мел долу муьлхха яьлла йолу ледарло оцу урс хьакхаран тӀе юьгу цигахь. То есть муьлхха даьлла долу гӀуда, хьаж дечу хенахь яьлла йолу ледарло, цунах гӀуда урс хьакхар ду аьлла. То есть уьстагӀ бийр ду аьлла. То есть каждое нарушение уьстагӀ бу ахь. Иза дукхахболу Ӏелимашнаха олуш дерг ду. Иза цунах корта башарх лаьцна билггал Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, далил деана, иза, то есть хьашт долуш волушшехь, цигахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, весет дина, цу шинга урс хьакха аьлла. Валлаху аӀлам. Уггар хьалха муха дича ша Ӏадата Делан доза лардан дезаш ду. Тхан йоӀа юьстагӀа яьлла, боьрша сага царна ирахь латта йиш йолуш яц. ТӀаккха цо доза лардан дезаш ду. Оцу хӀуманна, оцу гӀиллакханна доза ларо дезаш ду. То есть свидание яйиш ю, а свидание яйиш ю шен дозанаш лардеш. ТӀаккха иза юьстагӀа даьлла, нахана юкъе дӀа а гӀуьттина, юьстагӀа даьлла латта йиш йолуш дац аша. ТӀаккха цаьрца царна йистехь саг хила везаш ву, церан къамел хезаш, цара дуьйцург хӀун ду хууш. ТӀаккха уединение эр ду, кху уединение яйиш йолуш яц. ТӀаккха, масалан, и ша вошанна а, дена а гур йолчу меттехьа зуда цхьанна а агӀора латта йиш йолуш яц. ХӀунда аьлча цо шен ваша а, да а юьхьӀаьржа хӀоттош ма вай цо цу хӀуманна царна. ТӀаккха я тӀехваьлла ца гуш санна дӀаваха веза аша, я човхо еза цу шиммо иза. Ткъа муха дича лартӀехь дац иза. ТӀаккха иза ша цунна проверка ма е, иза проверкехь маре гӀур яц аьлла ду. Кхетам нийса ма бац и тахана, йиша, йоӀа, зуда, нана, муьлхха хьан куьг кӀелахьа, хьан жоьпалла, хьан сий ду иза. Ткъа тахана, масалан, цуьнга телефон дӀа а елла, цунна дӀаш дӀа а делла, цуьнга соцсетиш яйтина, цунна Инстаграм, цунна массо а хӀума хьа а яйтина, иза дӀахеца еза, ткъа еза, маре яха еза шу бохуш, масалан. Иза цхьана дас аьлла ма дац иза. И лар тӀехь хӀума дац, иза тахана вайна гуш ма ду цу зударша лелош дерг. Ткъа иза лар тӀехь хӀума дац, иза тахана, масалан, статус хуьлийла иза, я цу Instagram чохь хӀун леладо, мичахь лелаш ю, мичахь хӀун лелош ю, хьажар цхьа а галдаьлла хӀума дац. Цунна тӀехь слежкаш еш ший, цуьнгара цхьа дера дацар тӀехь бохуш лелар лар тӀехь дац, цхьа шеко яц. Вай хӀунда аьлча аслунгахьа, вай динна тешам тӀехь лаьтташ ду. То есть вай адамах тешаш ду. Амма цуьнгара цхьа ледарло юьйлуш вайн гиний, масалан, и телефон тӀехь ехаш ю, и селла ден, масалан, цхьанна ара ца йолу, дӀа а ца йоьду, хьа а ца йогӀу, цхьаьнгге йист а ца хуьлу. Чу а хайна, оцу телефон чохь ехаш ю, иза меттехь, шена, масалан, цхьа шеко еача, хьожур ву дера, хьажа мо ца хьожу, цо хӀун леладо мо, иза вообще интернетта, оцу зудчуьнга яла езаш яц, хӀунда аьлча, и цу чу яла ма яьллехьа, иза шен дегӀаца царна араялар дуккха гӀолехь долуш ду, тахана долу, интернет чохь болуш болу зударша лелош долу хӀуманаш царна. Цунаха и хӀума, и марера царна цхьанна агӀор связан дац, вай Делах теша дезаш ду вай уггар хьалха. Ризкъашах теша дезаш ду вай, къадарах теша дезаш ду вай. Хьанал бахьанаш леладо деша а ду вай. ТӀаккха вай хьанал бахьанаш ма леладе ма ца боху вай, масалан, свидание ма е ца боху вай, я вовза, ма вовза ца боху вай. Амма и Делан дозанаш ларадеш леладе боху вай, шен барам царна леладе боху вай. ТӀаккха эрча вийла иш яц, масалан, свидание лаьцчахь тӀехаа валий дӀагӀо, бохуша, шен вешиг и дага а муха догӀур ду зудчун, масалан. ТӀехаа валий, хьан ца гуш санна дӀагӀо муха эр ду, масалан, мер кӀел хьайина дӀагӀуьттича. ТӀаккха цунаха и хӀуманаш лардан дезаш ду, шен вешин сий лардан дезаш ду, шен ден сий лардан дезаш ду. Цул тӀаьхьа шен уггар хьалха шен сий лардан дезаш ду. ТӀаккха тахана общаться до, дика вовза веза, вовза ца вевзича, хӀунда аьлча развод хир ю бохуш, шаршкахь общаться а до, беза а лой, цул тӀаьхьа и, масалан, цунах гӀуллакх ца хуьлахь, страдать деш, шин-кхаа шарахь Ӏилла, масалан, тӀегалйолий. ТӀаккха цунах иза лар тӀехь дац иза. Иза вай Делан дозанаш ларош ца хилча, и низамаша, Дала гӀиттина низамаш ма ду, иштта меттехь а маре муха веза, зуда муха яло еза, массо хӀума дийцина ма дай вай. Вай просто дин царна бала бац вай, динехь деаннарг вайна бен ца хета вайна. Хьарам делахь, дацахь бен ца хета вайна. Масалан, тахана, ара а йолий, цхьанхьа такси чу а хой, дӀайоьду, масалан, буьсу Ӏуккху хенахь, цхьанхьа кафе йоьду, масалан, кофе мала. Зудабераш царна кхетий хьо. ТӀаккха и хӀуманаш лардеш дац тахана. Хьоьга хьан бахьа, масалан, хьуна хьан олуш хезна, ара а яьлла, чуьра ара а яьлла, йистехь боьрша саг воцуша, такси чу хьайна дӀаяха мегаш ду, масалан. Тахана даьржина ду-кх иза инзаре чӀогӀа. Илла а билла хьо цхьанхьа яха езаш хилча, масалан, зуда кхайкха, масалан, хьо илла а билла цхьанхьа йоьдуш елахь. ТӀаккха и агӀонаш цхьацца меттехь йолуш ю вайн. ТӀаккха ша ослунгахь зуда чуьра ара йолчхьан бахьанца ара яла езаш ю. Ара йолчхьан шен доза а лардеш ара яла езаш ю. Йистехь боьрша саг волуш ара яла езаш ю. Шен сий лардеш ара яла езаш ю. Шен дегӀ дӀахьулдина ара яла езаш ю. Оцу хӀора хӀуманах цо жоп лур долуш ду. Ткъа зудчун сий АллахӀ Дала даздина ду. Делан Элчан суннатехь даздина ду. Зуда ларйина ю. Иза бохург дац шуна зудчун цхьа праваш яций, я зудчун цхьа ущемление юй, прищемление юй, хинехь динг дуй бохуш. И дац. АллахӀ Дала ларбина бу. Вай сий лардина ду, вай зударий сий лардина ду, вай йижарий сий лардина ду. ТӀаккха иза вайна сийлалла ю иза. Тахана иза сий вайга ма ларде бохуша, керста нах бу вайна тӀехь болх беш. И феминизм вайна юкъахь яржош ю, зудариш деш долу и заявлениш, и интернет чу а бевлла, боьрша нахаца царна къийса бала гӀерташ, боьрша нахаца царна соревноваться деш Ӏаш бу тахана зударий. Цунаха и хӀума лар тӀехь дац. И хӀума лар тӀехь дац, вай сий лардан дезаш ду. Ӏадатехь лелаш долу хӀума лардар галдаьлла хӀума а дац, амма Делан дозанаш ца хедадеш, я, масалан, шен веши, я шен ден, масалан, сий ца дохош, лело дезаш ду, ша лелош долу бахьанаш, валлаху аӀлам. Ша захало дуй, масалан, захало тӀедеача, ша уггар хьалха иза боьрша нахе кховдош хилла. Боьрша нахе кховдош хилла, тӀаккха и ша свидание юй, то есть и зуда, масалан, цунах лаьцна хатта, вист хилла, кхидерг да, иза йистехьа оцу зудчун махьрам волуш хуьлуш хилла, то есть кхин хьашал вогӀий, новцал муха вогӀу, масалан, вайн цӀахь. ТӀаккха иза иштта деш хилла Ӏарбошна юкъахь, Ӏарбошна юкъахь хӀинца иштта лелаш ду иза. ТӀаккха иза къомане юхадоьрзуш ду, то есть Ӏадате юхадоьрзуш ду иза. Цигахьа коьрта лардан дезаш дерг хӀун ду, иза уединение ю, то есть иза юьстагӀа яьлла йиш йолуш яц иза, оцу боьрша сага царна. Ша ослунгахьа, масалан, и ша новца хила гӀерташ верг ду-кх вай. Иза ван а вогӀий, цуьнга а хьожу, и да, масалан, я ваша, масалан, цунна гӀиллакхе, цунна къамеле, кхидерг, то есть вовза-кх иза, да. И эцу меттехьа, масалан, иза веанчера цигахьа йоӀ гойтуш хилла, там йоӀах лаьцна хоттуш хилла, вистхуьлуш хилла и так далее. Иштта деш хилла ду иза. Ткъа тахана, масалан, вай къоман юкъахь ахь иза дан воьлча, масалан, ахь иза хьо, ахь иза дан деза, я иштта хьо дан гӀерташ ву, я, масалан, хӀан-хӀа, динехь мегаш ду бохуш хьо чу гӀерта воллахьа, Тахана уггар хьалха адам кхетар дац хьоьх, шолгӀа иза цхьанна агӀора лар тӀехь хӀума а дац иза, масалан, тахана хьо, кара хьан вола, хьан чу вола бохуш, свидание, масалан, чу кхойкхур ма вац тахана, иза да ший и тахана тӀигал доккхур ма ду, масалан, вай хьадачу царна. И цунах и хӀума, то есть обойти дайш йолуш ду, острый момент чу, масалан, иштта меттехьа, обходить дер, цхьа галдаьлла хӀума дац цигахь. Ӏадат царна, масалан, хӀинца тӀе а вахана, вешиг йиш йоьхар, масалан, Ӏарбошна юкъахь вай динехь а цхьа а галдаьлла хӀума дац цигахь. То есть захало тӀедахьар дуй, масалан, вешигара, там, дегара и так далее. А тахана вайна юкъахь иза дахьа, иза лар тӀехь ма дац иза. ТӀаккха хьох нах кхетар бац, масалан, хьуна цунах доккха дов хир ду, я дов ла совдала мега иза. Цундела иштта долу хӀуманаш дин агӀо, динан дуьхьал догӀуш долу хӀуман, дуьхьал догӀуш доцуш долу хӀуман царна обходить дан йиш йолуш ду. Ткъа иштта неӀарш шорта ю тахана Дала вайна хьайилла. ТӀаккха и тахана, масалан, и цунна, и цу къоман юкъахьа, и цунна царна, и свиданиехь лаьтташ, и зуда гича, иза муьлххачу къоман юкъахь ду, иза Ӏарбошна юкъахь, масалан, Ӏарбошна юкъахь хьажалахь. Зуда арахь, боьрша сага царна лаьтташ го-кх, масалан, хӀинца шен йоӀ го-кх цунна боьрша сага царна лаьтташ, и цунна сий тӀе кхийдар ду царна гергахьа. Вешин иза гохь, иза а цунна сий тӀе кхийдар ду. Иза цунна ца вашар ду, иза ца лерам бу, кхидерг ду, юьстах де лаьтташ ма ду и ши, масалан. Иза цхьана агӀор догӀуш дац и дин царна, я Ӏарбошна цхьанна юкъахь догӀуш дац иза. Амма, масалан, шен дозанаш лар а деш, лерам болуш, массо а хӀума а долуш, Дала вайна юкъе хӀоттийна низам ма дай иза, масалан. Иштта лелош хилча, иза сий тӀе кхийдар ца хуьлу цунах. Ткъа илла-билла иза къоман юкъахь лелаш хилча, масалан, цхьа а цунах галдаьлла хӀума ца хуьлу. Амма хӀинца иза тахана хьан къоман юкъахь иза лелаш ца хилча, иза обходить дан йиш йолуш ду хьан. То есть иза Ӏадда а дитина, цунна меттана хьанал кхидерг хоржу-кх, цхьа а галдаьлла хӀума дац. Валлаху аӀлам. Ша, хӀинца, масалан, динехь деана ду аьлла, иза, масалан, динехь деана ду аьлла, массо а хӀума цхьа чекх ца долуш хуьлу-кх, динехь деана делахь а, масалан, Ӏадат царна иза цхьанна агӀор тӀе ца лоцуш, я цунах доккха зе хила йиш йолуш, я хьан сий тӀе кхийда йиш йолуш нах, я, масалан, иштта цхьа, то есть зулам цунах хьадолуш хилча, маслахьат, мафсадат дуста дезаш меттиг ю иза. Ткъа цо, масалан, хӀинца тахана цунна доьзал кхеташ болуш, цунна чуьра берш кхеташ болуш, цунна гергара берш кхеташ болуш, йоӀ гергара берш кхеташ болуш. И хилча цхьа а галдаьлла хӀума дац иза. Муххале дика ду иза, масалан. Амма, масалан, цунах цхьа зе хьадала йиш йолуш хӀума делахь, оцу саганна, цунна доьзална я оцу йоӀана и так далее. То есть иштта меттехь иза хилча, и маслахьат, мафсадат бохуш долу хӀума дуй, то есть пайда, зе дуста а дуьстина, иштта меттехь, обязательно ма дац иза, илла-билла чу а вала, ваха а веана, меттиг я ма яц, масалан. ТӀаккха иза свидание яр хьахдина ду, иза дика ду аьлла Делан Элчано. Свидание яр дика ду, хьуна иза гахьа, хьуна цунах иза яле кхин а дукхах бахьана хила мега хьуна аьлла-кх цо. ГӀо хьажа аьлла дуй. ТӀаккха и хьажар ша ду. Амма, масалан, обязательно чу а вахана, цу чохь чай мийла деза аьлла, как бы цхьа деана, цхьа бехкам бац иза, кхетий хьо. Ткъа цунах иза цхьа цунна тӀе а лаьцна, иза цхьа илла-билла, хӀан, суна иштта лаьа бохуша, иза цунна зе дер долуш меттиг елахь лела ца дар гӀоле ду иза. Амма цунна цхьа а зе дер долуш хӀума дацахь цигахьа, масалан, и адамаш кхеташ делахьа, шинна агӀо кхеташ балахьа, я цунна сий тӀекхийдар болуш меттиг цигахь бацахьа, галдаьлла хӀума дац. Иза гӀоле хир ду, валлаху аӀлам. Ну, цу хьокъехь деана, суна дагадогӀуша, цу хьокъехь царна, как, цу юкъера дакъа далар, оцу уьстагӀий дакъа далар хьахдина дара, иза мало аьлла. То есть ша и Делан дуьхьа дуьйш дерг, ша Делан дуьхьа хилийта, а царна ял ялар, я царна, масалан, царна сом даларха, цара болх беш балхах царна сом далар, цхьа галдаьлла хӀума дац, иза цаьргара оьцуш а ду иза. То есть и уьстагӀ, масалан, буркаш а хуьлу уьш, масалан, да, и уьстагӀ буьркинчул тӀаьхьа, и урс хьакхарна, масалан, шен цхьа 500 рублей хуьлу цунна, масалан. Иза цхьа а галдаьлла хӀума дац, иза хьаоьцучунна а галдаьлла хӀума дац, дӀалучунна а галдаьлла хӀума дац. Амма ша оцу уьстагӀех цхьа декъе дуьтуш цхьа хӀума ду-кх цхьа йолчу меттигашкахь лелаш. Цхьа корти, когаши, там, цӀоки, кхеги, то есть царна оцу уьстагӀ берна буьту-кх цо, цхьа дакъа дуьту-кх цо. Оцу уьстагӀ тӀера цхьа дакъа дуьту-кх цо, масалан. Иза цу хьокъехь деана, иза мегаш дац аьлла. Амма ша цунна ахча далара галдаьлла хӀума дац. Я иза эцара а галдаьлла хӀума дац, валлаху аӀлам. Цигахь цхьа галдаьлла хӀума дац, хьажалахь. Декъе ваха, гӀурбанехь декъе ваха мегаш ду, гӀурбанехь декъе ваха мегаш ду, ворхӀ дакъа хуьлу бежнан тӀехьий, эмкал тӀехьий. Иза хьан кертахь хуьлахь, хьан доттагӀчун кертахь хуьлахь, тхьамда кертахь хуьлахь, башхалла яц, иза миччахь хилча, и уьстагӀ, вай, и бежан я эмкал, масалан. Бежний эмкал тӀехь, то есть крупный рогатый скот юй, оцу тӀехьа ворхӀ дакъа дан йиш йолуш ду. ВорхӀал кӀезиг дан йиш йолуш ду иза. Масалан, цхьаммо шен ши дакъа эца йиш йолуш ду, кхо дакъа эца йиш йолуш, шен отдельно бежан де йиш йолуш ду, эмкал де йиш йолуш ду, шен тароне хьаьжжина ду, гӀурба шен тароне хьаьжжина ду. Тахана вайна юкъахь цхьа тамашийна хӀума ду-кх лелаш, масалан, миллионеро цхьа уьстагӀ боь, шен и последний ахча дӀа а лой, цхьаммо цхьа уьстагӀ боь. Шиммо цхьатера ду иза. Шен таро йолчо, шена лаьа бежан доь, шена лаьа 10 бежан доь, шена лаьа 100 бежан доь, шена лаьа 100 эмкал йоь, шен тароне хьаьжжина. И цо АллахӀан гергахьа, цо Делан дуьхьа доккхуш сагӀа ду иза. Дала тӀедиллина, цунна чӀагӀдина суннат долуш, цхьаболчара ваджиб ду аьлла. ТӀаккха и цо шен тароне хьаьжжина доккху и сагӀа, масалан. И декъе вар дуй, и декъе вара ворхӀ дакъа хуьлуш ду оцу бежнаха, эмкалах. Амма цул кӀезга а даккха йиш йолуш ду иза, дукха даккха йиш, кхин сов даккха йиш яц. Амма уьстагӀ тӀехь декъе ван йиш яц. УьстагӀа цхьанний тӀера бен хуьлуш бац. Ша и суннат таро йолчун бен ма дац иза. Таро йолчунний бен дац иза. Шен, масалан, шен напха, масалан, шен чохь яа, мала, даа долуш, уьстагӀ эца аьтту а болуш волу сага, цо, цунна тӀехь ду и, суннат ду иза. Ткъа, масалан, таро яц, цо, даже цо, йоам ма ю иза, масалан, таро йоцу саг ву иза, цо уьстагӀ бен бийна, шена чохь дуьту-кх шен доьзалан. Шен доьзалан жижиг дуьту-кх цо. Иза мегаш ду, цхьа а галдаьлла хӀума дац, то есть цунна шен чӀогӀа ша хьашт валехь, шена дуьту-кх цо, и, масалан, жижиг. Амма иза дӀадоьдуш ма дац иза, ша цхьа ахча дайина ахча а дац иза, оцу тӀе аьлча. Ахьа, Дала бохург до ахь, тӀаккха хьуна чохь йоам а хуьлу хьуна. Валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. И цунах вай хьехадира, ша цунах хӀун дан езаш ду, иза хьахдира вай цхьа ах сахьт хьалха, иштта хаттар деанера цо, гӀурбанах хӀун дан дезаш ду аьлла. А гӀурба шена лаахь шена дита йиш йолуш ду, шена лаахь кхаа декъе, декъа декъна, цхьа дакъа шена чу йий, цхьа дакъа нах чу кхайкхина, бузиний, цхьа дакъа буьйцу сагӀа даллий, кхаа декъе декъа йиш йолуш ду. ТӀаккха гӀоли дерг иза ду, амма ша мел дерг шена дита йиш ю, ша мел дерг дӀадекъа йиш ю, цигахь цхьа галдаьлла хӀума дац. Цу хьокъехь деана билггал, ер дан деза, ер дан деза аьлла билггал деккхина цхьа хӀума дац, валлаху аӀлам. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Ша шолгӀа зударшна магийна ду духар. Амма иза дозанашца дохуш хила дезаш ду-кх иза. ТӀе бӀаьрг летташ хила дезаш дац иза, тӀелетта хила дезаш дац иза, чекх са гуш хила дезаш дац иза, тӀе бӀаьрг хӀоттош хила дезаш дац иза, дегӀ дӀахьулдеш хила дезаш ду иза. Иза шен шарӀано хӀоттийна долу дозанашца, барамашца дохуш делахь мегар ду, и дацахь мегар дац иза. Валлаху аӀлам. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Адамаша, масалан, шайн цхьа низам хӀоттахь, нахана юкъахь даьржина цхьа лазар хуьлахь, масалан, да, разводаш еш, масалан. ТӀаккха адамо реза а хилла, шайн юкъахь низам хӀоттийча, гӀуда хир ду-кх иза. ГӀуда санна, то есть, низам долуш церан хӀума делахь, цара гӀуда хӀотто, а гӀуда шайн мало хӀотта йиш йолуш бу уьш шайна юкъахь долуш долу, лелаш долу хӀуманна тӀехь. Ткъа и толлуш, шайн, масалан, нах хуьлахь, бехк бу, буй, баций, цу тӀехь разногласиш хила ма ю, ша Дала Делан низамехь, зуда ялочу хенахь, махӀар ду луш, урду ду луш. Амма юьтучу хенахь Дала хӀоттийна, масалан, урду дац. Единственное, Дала Къуръан чохь хьахдинарг хӀун ду, шаьш, масалан, дӀасадовлуш хуьлахь, и хьахдина эцу меттехь, цхьайолчу меттехь, масалан, цунах хьакхаваллай, и дӀасадовлуш цо мел дерг юхадерзадо цунна, тӀаккха хьакхавеллачул тӀаьхьа ах юхадерзадо цунна, я, масалан, шайна юкъахь цхьа маслахьат дан, я, то есть хаза дӀасадовла боху цо, то есть совгӀатца, муххале а совгӀат деш дӀасадовла боху Дала, масалан, вай дӀасадовлуш хуьлахь. ТӀаккха иза иштта лерича, иза цхьа а галдаьлла хӀума дац цигахь, масалан, совгӀат санна, и зудчунна, масалан, бехк боцуш иза юхаяхь, цуьнгара доккхуш ахча ду-кх иза, масалан, да, шайна юкъахь уьш реза а хилла, цара низам хӀоттийнехь. Аллаху аӀлам, галдаьлла хӀума дац. Иза дуккха пачхьалкхашкахь а лелаш ду и низам цхьайолчу меттигашкахь, официально даже закон утвердить дина бусалба пачхьалкхашкахь. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Ша иза цаьрга юхадоьрзуш ду, и хӀума муха дийцча тахана ши йоӀ. ШолгӀа ягӀийта я ма ягӀийта аьлла, и цуьнга дега юхадоьрзуш ду и харжам. ТӀаккха цунна иза, масалан, ягӀийта ца лаахь, я юхар кхераш, я, масалан, нахана юкъахь шолгӀа ягӀийтича, масалан, и цунна цхьа зулам хилар кхераш, цхьа хӀума хилча, и цунна харжам бу, и шена лаахь ягӀийта, шена ца лаахь ца ягӀийта, шарӀанехь бахьана-м дац иза ца ягӀийта, масалан. ШарӀанехь бахьана дац иза, амма шена цунна ца лаахь, цунна бакъо ю иза ца ягӀийта, валлаху аӀлам. Ну, иза бахьанаш лоьхуш, дукхачара леладо иза, даже хӀинца, масалан, ша, хӀинца и зуда шолгӀа ялош хиларам иштта чӀогӀа даьржина дац иза, масалан. И ша, хӀинца и зуда, особенно и зуда, масалан, ша маре дагадеъча цунна, цо 100 бахьана доккху, цунна, вплоть до того, что цо такфир до шен дена, масалан, бусалба вац олий, цу тӀе даладой. Шена и дӀаяха неӀ лоьхуш, и хӀуманаш леладо, и обойти ван гӀерташ леладо и хӀуманаш. И хӀуманаш, иза муха дийча вайн хаа дезаш дерг хӀун ду иза, сийнах доьзна хӀума ду иза. Тахана хьан дахарх доьзна хӀума ду иза, тахана я шен дега хеттан доцуш, къайлаха никахьаш деш берш хуьлу, шен дега хеттан доцуш, я шен вешига хеттан доцуш, я да шен чохь болчарна ша марехь юй ца хууш Ӏаш берш хуьлу тахана. Цхьа йолу теченеш ма хьабашийча цара лелош хӀуманаш ду-кх уьш, масалан. И нехан зударий хьанал беш, шайна къайлаха никахьаш деш хӀуманаш леладо цара. ТӀаккха и хӀуманаш муха дийча лардан дезаш ду уьш. И хӀуманаш лардан дезаш ду. И хӀуманаш лардеш вай ца хилча, вай сий галдолуш хуьлу вай. Ткъа цунаха Дала и амра, и хӀума, и гӀиллакха Дала дега дерзина ду иза, велига дерзина ду иза, боьрша саге дерзина ду иза. Ткъа и боьрша сагегӀло дан дезаш ду иза. Иза тахана тӀехула кхоссавалийта, я тӀехула ваккха нийят хила дезаш дац зудчун. Мухли дас декъалдина, я вашо декъалдина, я гӀиге шу иза маре йоьдуш хилча, шен сий лардан, валлаху аӀлам. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. ХӀусамдена тӀехьа цхьа уьстагӀ бу, и нах цунна куьйга кӀелахь балехь. Ткъа уьш хӀора шена, шен таро йолуш, шен дахар долуш. Отделить ца дина эр ду-кх вай, то есть независимо волуш, иза валехь цо, шен ден куьйга кӀелахь воцуш, иза валехьа, тӀаккха цо шен тӀера уьстагӀ буьйр бу. Амма ша доьзал бу, как семья, если уж лоруш болуш, да ответственно волуш, да доьзал жоп луш, уж болх беш балехь бацахь цигахь цхьа разница яц. И да царах жоьпал волуша, уж цун куьйга кӀелахь болуш, и хӀусамда волуш хьал далехьа, цун кертахь Ӏаш уж болуша далехьа, цо шен доьзал тӀера цхьа уьстагӀ бийчхьана вер ву иза, валлаху аӀлам. Масалан, кертахь ши да ву, я да ву Ӏаш, масалан, шен доьзалца, и кӀант а ву-кх, зуда а яьллина, кертахь Ӏаш хуьлу-кх вай иштта цхьа дуккха а. Иштта меттехь кӀанто цхьа уьстагӀ бийр бу, дас цхьа уьстагӀ бийр бу. Амма хӀинца, масалан, и бераш 15-ра девлла делахь, болх беш делахь, цунна ден куьйга кӀелахь уьш мел бу, цунна доьзалахь уьш мел бу, цара, цо цхьа уьстагӀ бийчхьана вер ву. Валлаху аӀлам. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Даьккхина ваха йиш йолуш ду хьаж дан. Даьккхина ваха йиш йолуш ду. ТӀаьхьа дац цунна, важиб, фарз дац цунна. Хьаж дар тӀаьхьа ца хуьлу цунна, амма дан йиш юй, аш дан йиш ю. Цхьа а галдаьлла ма дац, обычно декхар хир ду цунна иза, цул тӀаьхьа шен декхар дӀатокхур ду-кх цо, Аллаху аӀлам. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Цунах обналичка олу, иза жима а, даккхий а ахчанаш тӀехь хила йиш йолуш ду иза. ТӀаккха, масалан, хӀинца хьан Россияхьа фирми тӀехь хуьлу и ахчанаш, фирми тӀера, цуьнга и хьа ца даккхала, масалан, Ӏедалан 20% яла еза цо, масалан, и Ӏедалан 20% лучул цхьа товар эцна олий, цхьа кеп хӀоттайой, 15%-аха бусулба сагана. Ло-кх цо иза, масалан. Иза бусулба саг ву, цунна кера ахча дӀало, цунна счёт тӀе дӀадоьду иза, масалан. Туька йолуш хуьлийла, кхидерг хуьлийла. Иза цхьа галдаьлла ма дац, цунах услуга ю иза. Услуга ю иза, предоставлять еш услуга ю иза. ТӀаккха яра услуга ю, масалан, цунна ахча керахь деза, и ахча цунна Ӏадаккха йиш яц цу тӀера. Шен керахь ца дезахьама, шен 50 евро киснахь дитар гӀоли ма дай цунна, масалан. Я и цу тӀера Ӏадаккха лууш ву-кх иза, масалан. Рябовойский банк тӀехь ду-кх иза, масалан. И цаьрга цу тӀехь латта ца дан Ӏадаккха лууш ву иза. Иза шен малов Ӏадаккха йиш йолуш ву иза, цунна йогӀуш йолу сом дӀа а елла, масалан. Иза банкомат тӀехь муха хуьлу, тахана банкомато ахьа ахча снеттачу хенахь цхьа процент йоккху хьоьга, масалан, цхьайолчу меттехь. Я хьайн банк йоцуш, кхечу банке тӀера, банкомат тӀера ахьа снеттачу хенахь, иза услуга ю иза. То есть цо хьуна наличный ахча хьалурга, валюта цхьаъ елахь башха лаьтта, тем более валюта цхьаъ хилча цигахьа, цхьа галдаьлла хӀума дац цигахь. Валюта разна хилча, кхин хало хир дара иза. Валюта цхьаъ ю, ахь цунна за услугу перевод деш хуьлийла хьо, масалан, из страны в страну, или же обналичивать деш хуьлийла, иза услуга ю, цунаха ахчица цхьа галдаьлла хӀума дац, цундела хьайн паргӀата обналичивать дан мегар ду, валлаху аӀлам. Ша вай ма хаъара, вай умматанна, вай хьалха дийцара иза, вай умматан коьрта Ӏалашо, иза: «كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر», боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Ша шуна, ша кхоьллина долу халкъ юкъера уггар гӀолехь уммат дара шу боху. ХӀун дина гӀолехь дара шу, дика дерг де олура аша, вон дерг ма де олура аша. И Дала вайна хӀоттийна сифатах, коьрта сифатах сифат ду иза. Вай умматан сифатех сифат ду иза, вай дика дерг де алар, вон дерг ма де алар. ТӀаккха иза хьуна тӀехь ду. Иза хьуна тӀехь ду, тӀера долуш дац иза. Хьоьга цо вон дерг дуьйцахь, хьуна лоьхь, хьуна зе дахь, иза гуттаре, масалан, хьан доьзал иза хилча, хьан йистера йиша-ваша, Дала Къуръан чохь, Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьххьара амар дечу хенахь, хьайн доьзална тӀера дӀавола а лай, «وأنذر عشيرتك الأقربين», аьлла-кх Дала. Хьайн гондахь болуш болу хьайн доьзал тӀера, хьайн тайпана, тукхам тӀера дӀаволале аьлла Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. И цунах хьайн чуьра дуьйна дӀаволалар массарна тӀехь ду иза. ТӀаккха да, ваша, массо а нийса волуша, массо а дика волуша хила ма ца хуьлу иза. Ткъа дӀаала дезаш дерг хьайна билггал долуш долу хӀума дуй, хьайна билггал долуш долу, девзина долу хӀума, карта лозар хуьлийла иза, ламаз дитар хуьлийла иза, маж яшар хуьлийла иза, башхалла а яц иза, динца догӀуш доцуш долу хӀума дӀакхачо дезаш ву. И дӀакхачадар некъаш дуккха а ду. Тахана ахь ван а вина, хазий хьуна, да, хӀара маж дӀаяккхар товш дац хьуна, боьрша нах дӀайоккхуш ца хуьлу хьуна аьлла, масалан, ахь оскорбить веш ала йиш ю хьан иза, масалан. Я цунна, масалан, хазачу агӀор дӀакхачадо ахь иза. Ма дахьара ахь иза, товш дацара иза, Ӏад Ӏахьара, динехь мегаш дацара иза. Я, масалан, хьан юьхь дуьхьал цуьнга дӀаала аьтто бацахь, масалан, динах я Ӏадатах воха ца лууш, я кхидерг делахь, цунна хьехам дӀатосу ахь. Я цунна хьехам гур болу агӀо йо ахь, я цунна хезар болу агӀо йо ахь, цунна хьалха хьаллатабо ахь. Башхалла а яц иза. То есть Ӏайха ца дахьа а, цунна тӀеуьгу-кх ахь иза. Но ца сецна-кх хьо иза дӀакхачочуьра, ца саца йиш йолуш вац хьо. Дин дӀакхачо дезаш ду. Хьайна хьан ма кхаччара, иштта Дала цхьана бахьанца цунна дог хьаделла йиш йолуш ду. И бахьана хьо хила йиш йолуш ду. Цундела хьуна хьайх бахьана долуш цхьа адам Дала цхьана хӀуманна тӀехь нисдара гӀоле ду хьуна цӀий эмкал шел аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏели, радияллаху Ӏанху. Цундела иза вай бахьанаш лело дезаш ду вай. Иштта хьуна цхьа массо а хӀума хаза а долуш, хьуна, масала, ахь цхьа хьехам бича, хьуна баркалла олуш, иштта хир дац хьуна. Ахь дин дӀакхачош, хьуна баркалла олуш, цкъа а хилла а дац хьуна. Хьуна олуш берш хир бу хьуна, хьуна луьйш берш хир бу хьуна, хьо иштта вуй, хьо вуьшта вуй бохуша, хьо махкара вала везаш меттиг хир бу хьуна, хьо цӀийнах вогӀа везаш меттиг хир бу хьуна, иштта хуьлуш ду-кх иза тахана. Тахана хазахеташ араволуш ма вац тахана, масалан, бакъдерг дӀа а волуш волу саг цу махкара, я шен доьзал юкъера, шен къаман юкъахь Ӏе ца ловш дӀавоьдуш ма вац, масалан. И бакъдерг дӀаала лууш, и бакъдерг дӀакхача ца лууш, и бакъдерг нахана довзийта лууш хуьлуш ма ду и халонаш ду, эцу меттехь бен хуьлуш а яц и халонаш. Цундела и дӀакхачо дезаш ду. Муххале а хьайн гоьндахь болуш болчу нахана дӀакхачо дезаш ду, валлаху аӀлам. Ша и карта, масалан, илла-билла хьуна тӀедиллина хуьлахь, страховка санна, масалан, машина страховка санна хьуна тӀедиллина хуьлу иза. Иштта меттехь галдаьлла хӀума хир дац, то есть хьан керахь доцуш хӀума хир ду иза. Ша иза, и карта дуй, за обслуживание карты, цхьа йолчу метте, ну, не знаю, Европехь хир ду-кх, дукха банкашкахь хуьлуш ма дац, дебетная карта иза хилча, цунна цхьа, хӀу олу цунах, копейкаш ца хуьлу цу тӀе йолуш, я сом оьцуш ца хуьлу иза. Кредитная карта хуьлу цу тӀе, цхьацца копейкаш оьцу цара, масалан, за обслуживание. Кредитная хир ю-кх, наверное, цара хьан йолуш счеташ, Аллаху аӀлам. ТӀаккха, масала, хьан ца валлал иза далехьа, то есть хьоьга иза обойти деш далаш дацахь, ца валлал иза далехьа, тӀаккха галдаьлла хӀума дац цигахь. ТӀаккха иза страховка санна, масала, страховка мегаш яц, но страховка ца хилча, машен ца юрг, машен ца хилча, лела йиш яц, я Ӏе йиш яц, я ваха йиш яц, и так далее. И цунаха, иштта меттехьа Ӏилманчаша шен барамалла магадо-кх иза дуй, то есть иза хьайн ца хилча, йиш ца хиллал магадо-кх иза. Валлаху аӀлам. То есть чу хайна дӀаяхар хуьлу-кх иза, лачкъо еза аьлла, ну, это как бы плохо звучит, лачкъо мегаш ма яц иза, муха дийча. ТӀаккха никахь дина хилча, цунна зуда хуьлуш ю иза, лачкъош хуьлуш яц иза. ТӀаккха нахана гергахь цо я дина аьлла, масалан, не знаю, я дина аьлла, цхьа иштта гӀотто, кеп гӀотто иза гӀерташ валехьа. ТӀаккха ша ду иза, чу а хайна дӀаяхча, хуьлура-кх иза обычно, никахь дина а долуша, я вообще йоӀ реза а йолуш, обычно чу а хайна дӀаяхна олура-кх иза. Лачкъо езаш ма яц, чу а хайна дӀаяхийта еза-кх иза, иштта меттехь, например, шайна ахча шен таро хала йолуш, масалан, я халонехь болуш, иштта хьал хилча, то есть и хӀума обойти дан лелош делахь, цхьа галдаьлла хӀума дац цигахь, валлаху аӀлам. Но, муха олу цунах, звучит плохо. Цхьа галдаьлла хӀума дац, зуда яло йиш йолуш ду гӀурбан дийнахь. Цигахь муххале шен харжам дика хир ду, цунна кхул хьалхадайтина хаттарна дика ответ ду-кх иза. ГӀурбан дийнахь яло еза шен таро яцахь. ТӀаккха цхьа галдаьлла хӀума дац, гӀурбан дийнахь зуда яло йиш йолуш ду. Муххале иза Ӏийд ду, Ӏийд праздник ду. ТӀаккха иза праздникна тӀе праздник хир ду-кх иза. ТӀаккха цхьа галдаьлла хӀума дац, гӀурбан дийнахьа зуда яло йиш йолуш ду. Ша сунната Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, салам далар тӀехьа, иза Ӏарбо маттахь деанарг ду. Цо церан заманехьа я церан хенахьа Ӏарбо мотт бен царна юкъахь хилла бац. ТӀаккха цара кхин дин тӀедалай, де дика хуьйла а, суьйре дика хуьйла а цара олуш хилла, ткъа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала шена амар дина, шена кхин дика долуш долу салам-маршалла делла шена. ТӀаккха приветствие ду-кх, приветствие елла шена. Иза «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу» ду, алар ду аьлла цо. Ткъа иза кхечу маттахь ала мега аьлча, ала мегаш ду иза, цхьа галдаьлла хӀума дац. Масалан, ца алало-кх иза, Ӏарбо маттахь алалуш дац-кх иза, масалан, цхьа волчу саге или цхьа волчу къоме, масалан. Ткъа иза кхечу маттахь ала йиш ю, иза Делера салам, маршалла, беркат, къинхетам хуьйла алар ду-кх иза, масалан. ТӀаккха иза, цо маьӀна кхоччуш дӀалуш ду цо. МаьӀна кхоччуш дӀалуш ду цо. ТӀаккха Ӏарбу маттахь аьлча гӀоле хир ду иза, иштта ала йиш ю цигахь, Ӏарбу маттахь аьлча гӀоле хир ду иза, амма хӀинца цхьаболу нах хуьлу-кх ахь ма баххара, иза Ӏарбу маттахь аьлча цхьа эхь ду моьттуш. Цхьа шеко яц, дӀакхачадар вайна тӀехь ду иза. ДӀакхачадар вай динехь долуш долу хӀума дӀакхачадар вайна тӀехь ду. Ӏадатца иза, масалан, хала далахь, баккхийчу нахана хала далахь, кхидерг далахь. Иза ахь жим-жим, жим-жим, жим-жим даржош хилча, масалан, 10 шо хьалха иза мел, муха оцунах, хала тӀелоцуш дара, и тахана, масалан, 10 шо даьллачул тӀаьхьа мел хийцаделла вайна гуш ма дай, муха дийча. ТӀаккха мажцани дерг хуьлийла иза, мекхцани дерг хуьлийла иза, саламцани дерг хуьлийла иза, меркхетарцани дерг хуьлийла иза. Иза ахь жим-жим дуьйцуш хилча, тахана ахьа дӀа ма кхочу оцу нахана иза. Цул тӀаьхьа цо тӀелаца волало иза. Тахана ахьа и 50 шар чохьа ваьгӀна иза цхьана хӀуманна тӀехь, масалан. Ши и дин ду бохуш, тем более. Цул тӀаьхьа ахь ван вогӀу, масалан, хьан веана цхьа 20 шо кхаьчча, школера ваьлла, «Ассаламу Ӏалайкум» олу чу воду, масалан, да, шен да волчу, шен деда волчу, масалан. Оцу меттехьа цунна хала ду иза, оцу сагана хала ду иза, цуьнга иза къобал ца дала цуьнга иза сразу. ТӀаккха цунна гӀиллакхехь ца хета иза, иза кхераме дерг ма, цунна гӀиллакхехь ца хета иза шега салам далар. Ахь шега салам муха ло олу цо, ахь хӀун ю я, хьо мила ву вообще? ТӀаккха цунаха яра иза салам ма, масалан, салам, иза цунна ца хаьа, иза шена сийлахь волчу АллахӀ Дала хьуна къинхетам бойла, хьуна тӀе беркат доссадойла бохург дуй, ца кхета-кх иза, масалан, да? ТӀаккха я цунна цхьа сверстник ши общение, или сверстник ши, именно цхьана хеннара болчеран вовшах приветствие моьтту цунна иза. ТӀаккха иштта меттехьа и хӀума дӀакхачо дезаш хуьлу иза. Амма дала йиш юй цунна салам, масалан, и цунна хала ца хетийта, я цуьнга, масалан, цунна вас ца я, я дала йиш юй, аьлча дала йиш ю, цхьа галдаьлла хӀума дац, «Ассаламу Ӏалайкум, Делера салам-маршалла, беркат, къинхетам хуьйла», аьлча, цунна маьӀна кхоччуш хуьлуш ду, иза Дала доссийна долу салам-маршалла маьӀна царна дӀакхочуш ду цунна. Иштта хьал ду. Цунаха и хӀуманаш вай жим-жима, хӀинца, масалан, и меркхетар ду-кх вайн юкъахь чӀогӀа даьржина. И меркхетара, боьрша саг боьрша сага меркхеттача цхьа галдаьлла хӀума дацара иза. Масалан, зуда боьрша саги вовшах мер беттало. Масалан, чу вогӀу хьо, чу веача, масалан, я цхьанхьа дешича волчу, деваша волчу, там, не знаю, шичари хуьлу цигахь, кхиберш хуьлу, мел верг вовшах мер кхоьчуш хуьлу-кх, масалан, да, генахь Ӏаш вацахь а мер кхеташ. Ша Ӏарбошна юкъахь хьалха генара веана цхьа хьашана мер кхеташ хилла. ХӀинца, масалан, хьо хьошалла воду, хьуна лаахь ца лаахь, хьуна мер бетталуш хуьлу-кх, масалан. Иза муха дийча, динехьа цхьана агӀор лар тӀе хӀума дац иза. То есть боьрша саг зудчун мер кхетар цхьа а лар тӀе хӀума дац иза. Йиша-ваший, дай-йоӀий, марзудий, уьш мер беттабар галдаьлла хӀума дац. Уьш мер бетта, махьрамаш эр ду-кх вай цунах. И махьрамаш, то есть йистера, ши доьзалчуьра берш мер беттабалар галдаьлла хӀума дац. Амма цул арара дерг дуй, масалан, шича хуьлийла иза, девешин зуда хуьлийла иза, дешича зуда хуьлийла иза там. Генара цул арара берш бу-кх. Тем более цхьа просто гергара нах, я цхьа хьаша, масалан, уьш цхьана агӀор мер беттабала йиш йолуш бац уьш, хӀунда аьлча, то есть кхечу зудчух кхета йиш йолуш вац иза. Юкъахь пардо далехь дацахь а, зудчух хьакхалаш ма вай иза. Цунаха иза лар тӀехь хӀума дац, иза керстанийн Ӏадатах Ӏадат ду, иза муххале а вай динан бӀостанехьа дуьхьал догӀуш Ӏадат ду. Иштта долу Ӏадаташ вай чӀогӀа тӀелаца дезаш ду, имеется в виду, чӀогӀа дуьхьало ян езаш хуьлуш ду. ТӀаккха и хӀуманаш леладан йиш яц вай. Салам элира-кх вай нохчийн маттахь, иштта тӀедерза а, кхидерг дан йиш ю аьлла, масала. Амма яра иза Ӏадитта дезаш хӀума ду, иза Ӏадат, вон Ӏадат ду иза. ТӀаккха Дала ца магадина хьарам Ӏадат ду иза, масалан. Иштта меттехьа, муха шогу дӀакхачо дезаш хуьлу иза, валлаху аӀлам. Масалан, на постоянной основе балха тӀехула ламазаш тӀе ийзадан йиш йолуш дац вай. Да, то есть болх бахьана, болх бу-кх кхузахь, получается. ТӀаккха и бахьана болх бу, и цкъа буьйса еха йолуш хуьлу, йоца йолуш хуьлу, масалан. ТӀаккха иза динна шен балхана кӀелтетта йиш йолуш дац вай. Масалан, рузба Ӏаддуьту вай балхана тӀехула, ламаз дӀатотту вай балхана тӀехула. ТӀаккха иза, хӀинца ламаз дӀататтар ду, иза Дала вайна белла къинхетам бу иза. Дела, Ибну Ӏаббасо и хьадис дийцинчул тӀаьхьа аьлла-кх, Ибну Ӏаббас, хӀунда магийна техьа Делан Элчано наггахь ламаз тӀе озадан кхерам ца хилча, догӀа а ца хилча, тӀом ца хилча, цамгар ца хилча аьлла, и бахьанаш ду-кх уьш ламаз тӀе озадар бахьанаш. ТӀаккха цо шен умматан хала ца хилийта, хало ца хилийта аьлла-кх Ибну Ӏаббасо, бахьана дийцина-кх цо. Цунаха и Дала вайх боссийна, вайна дина къинхетам бу иза. Наггахьа хьо гӀелвелла хуьлу, некъ боьгӀна хуьлу, могушалла дика йоцуш хуьлу, чӀогӀа наб боьгӀуш хуьлу и так далее. Иштта меттигашкахьа Ламаз де озадан мега аьлча, мегаш ду иза. Но иза хӀора дийнахь хила йиш йолуш дац иза. ХӀинца, масалан, ахь дуьйцуш долу фатва ду, иза обобщённо хила йиш йолуш дац иза. То есть хӀора меркӀиш, хӀора пхьуьйра ламаз меркӀишан тӀе а оьзна дан йиш ю, буьйса йоцу йолу ден аьлла, иштта фатва хуьлуш дац. То есть иштта фатва хуьлуш дац, обобщённо фатва хуьлуш дац. Частная фатва, вай ма-аллари, то есть наггахьа дан йиш ю аьлча, дан йиш ю иза. Амма на постоянной основе вай хьалха хьахдира иза: «إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا», боху сийлахьчу АллахӀ Дала. ТӀаккха и ша, и хӀора ламаза шен хан хӀоттийна, шен доза а хӀоттийна, доссийнера аьлла. ТӀаккха и доза лардан дезаш ду вай. Даже сафарехь волчу хенахь, масала, магийна ду-кх вайн ламаз тӀе оза дац дан. Ӏелимнаха хӀун олу, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и аят хьалха а доккхий, ша сафарехь валехь а, шена хало яцахь а, тӀеузуш ца хилла боху. Шена хало яцахь, дац деш хилла, но тӀеузуш ца хилла. Масалан, хьаж деш волчу хенахь, Минахь буьйсанаш йохуш денош дуй, масалан, 11-гӀа, 12-гӀа, 13-гӀа денош. Цу буьйсанаш йохучу хенахь тӀеузуш ца хилла цо. Шен хенахь деш хилла, амма шиш ракаӀат деш хилла. Амма новкъахь вуй хьо, масалан, в движении эр ду-кх вай цунах, сафарехь хьо, новкъахь волуш меттехь тӀеозадар дацдар суннат ду. И цунаха, и ламаза, цунах Ӏадат дина, хӀинца ахь, получается, пхи ламаз деш ца хуьлу, диъ ламаз деш хуьлу хьо. То есть диъ хен чохь деш хуьлу хьо ламаз. Дала хьуна иза 50 ламаз тӀера, хьуна пхи ламаз тӀе Ӏадалийна, хьо пхиъан тӀера, диъан тӀе Ӏадалош хуьлуш ву. Цундела иза муха дича Ӏадат дина, массо а хенахь, массо а дийнахь леладан мега. Баттахь шозза, кхузза, диъазза, чӀогӀа гӀелвелла волчу хенахь дан йиш йолуш ду иза. Амма цунах Ӏадат а дина, на постоянной основе леладан йиш йолуш дац иза, валлаху аӀлам. Ну, вай ма-аллари, цо иза на постоянной основе деш делахь, ша балхахь мел ву цо и деш делахь, мегар дац иза. Цо шен хьашт долчу хенахь, и чӀогӀа хьашт долчу хенахь, то есть исключительный меттиг шу, масалан, цо наб ца еш висна-кх иза, масалан, кхаа-диъ сахьтехь бен наб ца йина цо цхьана дийнахь, масалан, и леш ву-кх иза дӀа ца вижахь. Иштта меттехь хьа а озийна шен садоӀур ду цо. Амма шен, то есть в штатном режиме эр ду-кх цо, масалан, и ша и ламаза, хӀинца иштта оццул, хӀинца ша ойла йича, хӀинца Ӏарбоша меркӀаш ламаз мани дӀабуьйш ма хилли, масалан, дуккха Ӏарбой. То есть Делан Элчан заманехь а свет ца хилла, цхьа хӀума ца хилла, буьйса тӀеэча, буьйса тӀеэча адам дӀадуьйш хилла. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и пхьуьйра ламаз тӀаьхьататтар суннат дина. Пхьуьйра ламаз тӀаьхьа хӀунда дина цо иза? Нахе жима садоӀийта. «لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بهذه العتمة في هذا الوقت», аьлла цо. Ша шен умматана хало хилар ца кхерахьара, и пхьуьйра ламаз окху хенахь дойтур дара ша аьлла. КхоалгӀа долу дакъа, буьйсан кхоалгӀа долу дакъа дӀадаьллачу хенахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. То есть ша пхьуьйра ламаз тӀаьхьататтар суннат ду. Хьо, масалан, межигехь и деш вацахь, тӀаьхьататтар суннат ду. То есть тӀаьхьататтар боху, Ӏуьйра ламаз кхаччалц боху дац иза. То есть сразу меркӀаш ламаз ма диннехь хӀинца, у тебя полтора часа между магрибом и иша, масалан, или час, да, дукхачу меттигашкахь хуьлуш ду. Полтора ду, иштта час а хуьлу. ТӀаккха цу юкъахь, масалан, 3 сахьт а дина, 3 сахьт а дина, дӀавуьжу хьо, масалан, 8 даьлча меркӀаш ламаз ду хьан, 9 даьлча пхьуьйра ламаз ду хьан. И 9 даьлча 11 даьлча доккху ахь иза, 3 сахьтехь са а доӀий. Хьайн меркӀаш ламаз ма дина дӀа а вуьжий, са доӀу ахь 3 сахьтехь ламаз до, хьалагӀотти хьайн диъ ракаӀат ламаз до, я 5 минотехь. Юха дӀавуьжу хьо. Галдаьлла хӀума а ма дац и цигахь. Шен будильник хӀоттийна дӀавуьжу, 3-4 сахьтехь са наб бича, масалан, адам самадаьлла. ТӀаккха и цул тӀаьхьа шен кхин 2 сахьтехь са доӀалехь дӀавуьжу, шен са доӀур ду-кх цо. Валлаху аӀлам. То есть именно иштта утрудить дина, и цхьа оццул чӀогӀа леххала хала хӀума дац иза. То есть 5 минут ты прерываешь сон. Из-за этих 5 или 10 минут у тебя ничего, как бы имеется в виду, не теряется, тем более, если хьалагӀеттинчуьра хьайн тахаджуд дахь, вообще дика хир ду. Валлаху аӀлам. Дала хьарам динарг хьанал дан йиш яц вай, Дала хьанал динарг хьарам дан йиш яц, я хьарам динарг хьанал дан йиш яц. То есть Дала бохучун бӀостанехьа вай бохуш хӀума дац. Уступки яр ша ду, масалан, хӀинца салам тӀехь, масалан, ахь и салам нохчийн маттахь делча, динах вухуш вац хьо. Я, масалан, Дала хьарам динарг хьанал деш вац хьо. Я, масалан, Дала ца магадина долу, масалан, де дика хуьйла олуш вац хьо цуьнга. Хетий хьо, керста нах санна, де дика хуьйла олуш вац хьо цуьнга. Хьо Делера салам-маршалла хуьйла хьуна олуш вац цуьнга. ТӀаккха «حدثوا الناس بما يعقلون» аьлла хьоьга Ӏело, радияллаху анху. Адаманна шаьш дуьйцучу хенахь, дин дуьйцучу хенахь, цара кхеточу барамехь дийцалаш иза, аьлла цо. Цара кхеточу барамехь дийцалаш иза. «أتريدون أن يكذب الله ورسوله», аьлла цо. Цул тӀаьхьа. Шу хӀун дан гӀерташ бу шу аьлла. АллахӀа а, цуьнан элча а харцвайта гӀерташ бац шу цу нахе. То есть, и шога а дуьйцуш и хӀума, я цара ца кхеточу агӀор дуьйцуш, Ӏело дина къамел ду иза, радияллаху анху. И цунаха, тӀаккха, Дала Къуръан чу хьаа: «ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة», аьлла вайга. Хьо Делан дине нах кхойкхуш хилахьа, Дала вайга дина амар ду иза. «بالحكمة والموعظة الحسنة» хилийталахь иза, аьлла Дала. «بالحكمة», хьикматаца делахь и даӀват, айхьа деш долу даӀват. Кегирхошна ца кхета цу хӀуманах. Хьай хьикмат царна ца го цигахь. ГӀостане дӀа чу а тоьхна, шен ден юьхь дуьхьал дӀа чу а тоьхна, и шен дуьхьал ваьккхина, динах цунна чам баьккхина, и дан деза моьтту кегирхошна, масала. Иштта дан дезаш дац иза. «بالحكمة» аьлла вайга Дала, хьикматца а кхайкха Делан дине. «والموعظة الحسنة» а кхайкха. Мавӏизатал хаза хьехам царна боху ду. Хьикмати хаза къамелли ду-кх иза. Хьикмати хаза олуш долу дошший, нийса хоржуш долу дошший. Цунаха хьоьга хьо нийсдерг дӀакхачо гӀерташ вара аьлла, хьоьга тур даккха ца баха хьоьга. Хьоьга хаза агӀора тур даккха дезаш меттиг хуьлу, масала, керстан дуьхьал тур даккха дезаш хуьлу хьо. Амма, масала, даӀват дечу меттехьа, дӀакхачочу меттехьа, ахь тахана хаза дуьйцахьа, кхана иза марзлой, цунах дин хуьлий, и боьха Ӏадат дӀа а долий, иза, масалан, мажа хьокъехь аьлча, муьлххачу хӀумане хьахийш долуш ду-кх, масалан, мекх мел чӀогӀа лелош дара, масалан, 80-е, 90-х годах. Адаманна мажа лелор хӀун ду ца хаьара, мекх доцург. Масалан, тахана и дукха дуьйцуш, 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 дӀа ма кхаьччий царна иза. Мажа лелор, мел кӀезга а массаьрна а хаьа мажа лелор суннат дуй. Ткъа и мекх лелора динера доций а хаьа, масалан, да. ТӀаккха Кадыров дӀавехча, цунна Ӏункарне ду и мел дерг. ТӀаккха и нахана дӀакхаьчча ду иза тахана, лаахь ца лаахь, ткъа наха, масалан, баккхийберш уже иза тӀелоцуш буьйлабелла, мажа цхьа жима юьтуш буьйлабелла, да, мекх дац деш буьйлабелла. Цунаха и жим-жим дӀакхачо дезаш ду иза. Тахана хьоьга, хьуна мел чӀогӀа лиъча дӀа ца кхочу иза. Ахь, я мел дерг дохадо ахь, Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, муьлхха долу гӀуллакх, шена чу кӀеда лиъна долу гӀуллакх дуй, кӀеда хаза дина долу гӀуллакх, иза цо тодийр ду хьуна аьлла цо. КӀедало гӀуллакх тодо аьлла цо. Шогалло гӀуллакх дохадо аьлла цо, доцца делча. Ткъа цунах ахь шога хьо тӀевеача, муьлхха хӀума галдолуш ду. Хьо кӀеда тӀевеача, муьлхха хӀума толуш ду. Олуш долу дош хуьлийла иза, беш болу хьехам хуьлийла иза, кхачош долу дин хуьлийла иза. Цунаха вай нийса дан дезаш ду иза. Амма уступкаш, масалан, Дала хьарам динарг хьанал деш, я хьанал динарг хьарам деш, я, масалан, Делан дозанаш хедадеш, ма ца бахий вай, масалан. Свидание лаьтташ долу шиъ свидание Ӏаддита ма ца бахий вай, масалан. Шайшина отдельно дальше тухуш, Ӏаддита ма ца бахий вай. ХӀан-хӀа. Вай Дала бохуш долу дозанаш лара а деш, дӀалеладе боху, масалан. Хийца лур дуй иза вай, и дӀадуьйцуш ма ду, и дӀадуьйцуш доцуш ма даций вай. Вай умалкивать деш дац, я дин хуьйцуш дац вай. Вай динехь иштта ду олу. Яра, масалан, мегаш ду, яра мегаш дац олу. ТӀаккха нах тахана динехь, масалан, мегаш ду аьлла, хьайн шича ялор ма яц, а ваха а вахана, масалан, ба аса. Иза ма дуй динехь мегаш, если иштта дийцича вай. ТӀаккха и хьайн нахана юкъахь лелаш долу хӀума хьажа везаш ма вуй хьо, бӀостане догӀу техь, ца догӀу техь, аьлча хьикмате ду техь, дац техь, хӀинца хьехадича оьшу техь, ца оьшу техь, дийца дезаш ма вуй хьо, то есть нийса лело дезаш ма дай яра. ТӀаккха вай хьайн даг чохь дерг вай хьалха а дийцара иза цхьаболу нах, динера ду аьлла, всё, Ӏадатан массо а хӀуманна гӀарт аьлла Ӏа тӀе а тухий, цхьа а Ӏадат яц, цхьа а гӀиллакх яц, цхьа а хӀума яц бохуш, цул тӀаьхьа нах буьйцу уьш, масалан. Шу иштта бу бохуш, дуй, шу санна берш. Цхьа а гӀиллакх ца девзаш, цхьа а хӀума ца йовзаш бу бохуш. Цунах гӀиллакх вай динера бух бу. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀиллакх динах доккха дакъа ду аьлла цо. Шатрул ийман аьлла ду. Шатрул ийман, ах ийман ду аьлла цо гӀиллакх. ГӀиллакх шеца уггар лекхара ялсаманаш чохь хир ву аьлла, гӀиллакх хаза долуш волу саг. Цундела гӀиллакхах валийш волуш вац бусулба саг. Ткъа иза даӀват дечу хенахь гӀиллакх хила деза цунна, шен деца, вешица юкъаметтиг гӀиллакх царна хила еза цунна, шен хӀусамненан, шен ненаца гӀиллакх царна хила еза цунна. Иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дукха дийцина ду шен хьадисашкахь, Дала Къуръан чохь хьахдина ду иза деза хилар. والحمد لله رب العالمين. Баракаллаху фик. Шен бусулба волушехьа, шен да бусулба вац аьлла, иза дӀа а ваьккхина, иза маре йоьдахь цунна, цунна никахь кхочуш хир дац. Цунна никахь батӀил хир ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Сахьихь Муслим чохь хьахдина ду иза: أيما امرأة نكحت نفسها بغير ولي فنكاحها باطل، باطل، باطل, аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Муьлхха зудчо ша шен никахь дахь, вели воцуш, цо никахь дахь, цунна никахь батӀил, кхоуза аьлла-кх цо. Цунна харц ду шуна, цо дина долу ламарел харц ду шуна, харц ду шуна, харц ду шуна, аьлла цо. Ткъа цунах и цо вели воцуш дойла иза, я шен вели дӀа а веккхина дойла цо иза, башхалла яц. То есть списать вина эр ду-кх вай. Иза цо керист ву аьлла хуьлийла иза, я пайдан вац аьлла хуьлийла иза, башхалла яц. Цо списать ву-кх иза, масалан, шен оьшуш вац аьлла. Ткъа цо иштта бахьана долуша, и, масалан, цул тӀаьхьа шена лууш верг цхьанхьа гӀоттойла цо, ца гӀоттойла цо, иза маре йоьдахь, цунна никахь кхочуш хир дац. Цо деш дерг зина хир ду. Никахь кхочуш хир дац бохург хьакъ доцуша, хьакъ доцуша шен сий тӀе кхевдина бохург ду иза. Хьакъ доцуша хьанал яьлла бохург ду иза. Ткъа цунах иза кхераме ду иза. Цунна сийца доьзна ду иза. Цунна бераца доьзна ду иза. Цунна доьзалца доьзна ду иза. Цундела зуда сагатдан дезаш ю, цу хӀуманна кхера езаш ю иза. Иштта маре ялла хаа, иштта Делан доза хаддар хаа, хӀунда аьлча тахана кхераме хӀума ду иза. Кхераме хӀума ду иза, нехан тайпа тукхамца доьзна хӀума ду иза. Тахана нахана юкъе иштта хӀума эрча даьлча, то есть зудчун хьал эрча даьлча, къоман хьал а эрча долуш ду вайна ма хаара. Баракаллаху фик. Ша зуда ялар муха дича нахана хууш хуьлу хила дезаш хӀума ду иза. Ша зуда ялар Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, бехкамашах, бехкам ма буй шиъ теш гӀоттар никахь тӀехь. Ткъа ша и никахь кхочуш хилар бехкам бу, бехкам бу иза шиъ теш хилар. То есть хууш хила дезаш ду-кх шинне мел кӀезиг а. И мел кӀезиг а хууш хила дезаш ду. Цул тӀаьхьа, ялийначул тӀаьхьа Делан Элчано амар дина, «أولم ولو بشاة», аьлла. Амар дина зуда ялийна Ӏамр ибн ал-Ӏасе, валимат гӀоттаелахь, то есть той гӀоттаелахь бохург ду, той гӀоттаелахь, мел кӀезиг а цхьа уьстагӀ бе аьлла. Мел кӀезиг а цхьа уьстагӀ бе. Я цхьа уьстагӀ бе аьлла, хьахдина-кх цо. ТӀаккха иза Делан Элчано, алейхиссалату, хьахдина дерг ду. ХӀунда ду иза? Хьан сий ду иза? Юха тӀаккха. Тахана, масалан, хьан зуда ялийний ца хууш, зуда хӀун дан ялош ю цо, шен зудчух кхоьруш хилча, масалан, боху вай. ХӀун дан ялош ю иза, шен зудчунах кхоьруш, иза гучудалийта ца ловш хилча. Цо 100 шарахь зуда а ца ялош, Ӏад Ӏийча гӀоле ду цунна. Шен зудчух кхера а кхоьруш, и цо зуда ялийний гучудалар кхоьруш цо зуда ялош елехь, масалан. ХӀун докъана тӀе ялош ю цо иза. Цундела иза яла ма-еззара яло езаш ю. Шегахь боьршалла, шегахь къонахалла елехьа, иза яла ма-еззара яле, яло еза. Яцахьа Ӏад Ӏа ве таккхалла дуй. ТӀаккха иза, масалан, хӀинца цо зуда ялийна-кх, цхьанне зуда ялийний ца хаьа, цунна дас, цунна дена а ца хаьа, я цунна зудчунна а ца хаьа, я цхьа накъосташна а ца хаьа. Юха, масалан, цхьана вуьйш, цхьана квартирера араволуш ву-кх накъосташна. Я цхьа зуда чу хаьаш го-кх цунна накъосташна. ТӀаккха цунна хӀун эр ду цунна? Цунна сий ма дай иза. Нахаца лелаш ву эр ду цуьнга иза. Ткъа и нахаца лелаш ву аьлча, уьш харц хир буй, масалан, и цунна моьттинера, царна моьттинера аьлла. Цо ша бахьана ма делли царна. Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, ша маьждиг чуьра араволучу хенахь буьйсанна ши саг тӀехваьлла воьдучу хенахь, собар делаш аьлла, цо дӀа ма гӀолаш аьлла. ХӀара сан хӀусамнана ю шуна аьлла. ХӀара сан хӀусамнана ю шуна. Ткъа цушмо, я субханаллах аьлла цушмо. Я Расулаллах, тхуна муха моьттур ду? Цо оцу меттехь аьлла, шайтӀа шен болх беш ду. ШайтӀа адаман чухьа цӀий санна уьдуш ду аьлла цо. Ткъа цундела Делан Элчано, алейхиссалату, иштта меттехь шен сий лардина. Зудчуьнца ша араволучу хенахь шен хӀусамнана ю билгалдина-кх цо. Адаман ца моттийта. Аса иштта адамо шен сий лардан дезаш ду. ТӀаккха шен таро яцахьа, шен аьтту бацахьа, шен доьналла дацахьа, шен таккхал Ӏад Ӏа ве шен цхьа зуда лелош. Валлаху аӀлам. Цхьа хӀума эр дара ас кхин. Вай хьахдинчунна тӀе. Цхьаболу вежарий хуьлу-кх, масалан, и зуда ялар суннат ду бохуш, и зуда ялош. Зуда ялар суннат ду, хьоьга и дӀакхехьа къонахалла елехь, хьоьга и дӀакхехьа боьршалла елехь, хьоьга и дӀакхехьа дин далехь, и нийсо лело хьо саг валехьа, иза суннат ду. И дацахьа, ахь хьайна беш берг бала бу. Дала Къуръан чохь зуда ялае олучу хенахь шина тӀера дӀаволавелла АллахӀ. Шиъ ялайойла, кхоъ ялайойла, йиъ ялайойла аьлла. Амма шу кхерахь, шайга нийсо лелар яц аьлла, шу кхерахьа цхьаьнце тоам бе аьлла. ТӀаккха тахана иштта хьажа веза шу бусалба саг. Тахана шен ялам массаьрна а лууш хир ма дай иза. Ялам массаьрна а лууш хир ду иза, масалан, боьршалчун. ТӀаккха амма шега и дӀакхехьалур ду дац, я шен къонахалла ю яц, я ша чекхвалур вац, иза уже Делах кхераре доьзна ду иза. Шен дегӀан лаам хьалха а баьккхина, тахана, масалан, цо и зуда ялийча жоьпалла ду цуьнгахь, и зудчунна тӀеялош йолу зуда, масалан, йохаяхь цо, цунна иза дакъаза яккхар ду цунна тӀехь. ТӀаккха и, масалан, и эрча волу иза дукхачу хьолехь. Масалан, эрча волу и нахана юкъахь, нахала волу иза кхидерг хуьлу. Цундела иза шега далар далехь, шега дӀатекхалар далехь, и дар дика ду, цхьа а шеко яц. И дар дика ду, амма яцахь шега ялор, шен чекхвалор воций хууш, тахана хийла и зударий бу-кх хьаязош оцу чохь, боцчохь. Ша занахь юй ца хоуьйтуш, ах шарахь держать дирий, хӀунехь диниг дирий, первый зудчунна хаа ца хоуьйтуш Ӏаш варий, буьйса йоькъуш вацарий. И чӀогӀа даьржина ду-кх и нахана юкъахь тахана. Бусулба вежарш бу бохучарна юкъахь даьржина ду иза тахана. Ткъа иза оццул ша кхераш, оццул ша сагатдеш хилча, хӀун дан ялош ю иза вообще, со тӀаьхьакхуьуш вац бакъдерг аьлча. Алла реза массарна хийла, баракаллаху фик. ГӀурба дара, иза адамийн юхадоьрзуш ду, муха дийча, ша ослунгахьа, ша волчохь деш ду иза. То есть ша жижига дууш, цу тӀера сакъанах кхетча, нах сакъах кхетича, ша ослунгахь иштта деш ду гӀурба. Амма, масалан, тахана иштта волу меттехь хьашт дацахь, тӀаккха къе меттигаш елахь, бусулба нах къе балахь, бусулбашний хьашт чӀогӀа долуш меттигаш елахьа, иза дӀадахьийтар гӀоле хир ду аьлла хета, хӀунда аьлча иза маслахьате, то есть цо сакъа чӀогӀа хир долу меттиг ма ю цо хоржуш. Тахана цо Делан дуьхьа деш ду, тӀаккха сакъа чӀогӀа хир долу агӀо ю цо лоьхуш. Ткъа иза меттехьа цхьа шеко йоцуша, и, масалан, бусулбачу нахана цо дӀадахьийтахьа, бусулба нах хала баркаш меттехь хуьлу, Палестина хуьлийла, Сирия хуьлийла, кхечу нах хуьлийла иза, я, масалан, Турция хуьлийла иза. То есть ша волчу меттехь хьашт доцуш цунна гуш хилча, тӀаккха бусулба наха хьашт болуш меттигаш цунна гуш хилча, иштта меттехьа дӀадахьийтар гӀоле хир ду. Валлаху аӀлам. Африке дан мегаш ду, башхалла яц, иза хьашт чӀогӀа долчу меттехьа дайтар, цхьа галдаьлла ма дан, гӀоле хир ду аьлла хета, Аллаху аӀлам. ХӀунда аьлча иза гӀурба сакъа ма дай иза. Ткъа сакъа ахь лучу хенахьа, гӀоле хир долчу метте ма лой ахь иза. Цундела иза, иншааллах, дезо хир ду аьлла хета. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Ша акхаронна Ӏазап дан йиш йолуш дац вай, вайн ма хаара, и юьйш елахьа. Акхаро Ӏазап деш йиш йолуш. Вай хьалха дийцар моьттуш ву цо дӀаяхана эфире. И акхаро токки царна Ӏазап дар хуьлийла, и цӀар царна ягар хуьлийла, иза дийна йолушехь, масалан. Я, масалан, мацалла ер хуьлийла иза. Делан Элчано аьлла-кх, алейхиссалату вассалам, зуда цицкан тӀехула жоьжахати чу а яхна, боьрша сага жӀаьлан тӀехула ялсамани чу а вахна аьлла. ТӀаккха зудчун цицкан тӀехула жоьжахати чу яхна зуда, цо и цицка чу дӀа а къевлла, неӀаран догӀа дӀа а тоьхна, ара ца долийча, мацалла дийна цо иза, я цо дӀадахана шен рицкъ лаха ца дити цо иза, я йоӀ-м ца йили цо цунна, боху Делан Элчано. Цунна тӀехула жоьжахати чу яхна и зуда. ТӀаккха жӀаьлан тӀехула ялсамани чу ваханарг вийцина цо, и ша гӀу чу а ваьлла, шена хи а мелла, хьалаваьлла, мотт ара а баьккхина, леш долуш жӀаьла а гина, къахетта шен мачи чу хи хьала а эцна, шен кало чу хи хьа а эцна, хьалаваьлла, жӀаьланна хи делла волу саганна Дала ялсаманица бекхам бина аьлла. То есть акхаро ю-кх цо къинхетам бинарг. ТӀаккха иштта меттехьа иза акхарошна Ӏазап дан йиш йолуш дац вай бахьана доцуш. Ткъа вай юьйш елахьа, фа ахсинул къитлата аьлла Делан Элчано, шаьш акхаро юьйчу хенахьа дика елаш, хаза елаш иза аьлла. То есть сиха елаш иза, урс ма гойталаш цунна урс хьокхучу хенахь. Иза хьахдина ду, ас урс хьокхуш йолу акхарон урс ма гойталаш аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. БӀаьрг урс кхетийта йиш йолуш, бӀаьрг, оцу акхарон бӀаьрг кхетар болуш, оцу урсах урс гойта йиш йолуш дац вай. Иза гӀиллакхах, вай динан гӀиллакхах гӀиллакх ду иза. Ткъа и мази, масалан, и цо дӀа а летий, и мацалла леш уьш делахьа, иза, Аллаху аӀлам, лела мегар дац. ХӀунда аьлча уьш цу тӀехь лаьтташ ду, и хан йолий, я, масалан, уьш дайа деза сразу, хьа ма лаьцна, ленто хьа ма лаьцна дайа деза уьш, я иза кхин бахьана лело деза цунах лаьцна. То есть цунах кхин бахьана мазех я мухобойка лело еза, доссийцича, советский заманехь санна. Баракаллаху фик. Ша хӀинца иштта долу меттехьа, и, масалан, маслахьат чӀогӀа долуш ю агӀо ю, муха дийча динехь юста езаш. ТӀаккха, масалан, чохь бахкаш болу наха, уьш, цхьа шеко яц, вайн массарна тӀехь ду, вайн массарна тӀехь ду, боьрша саг хуьлийла, зуда хуьлийла, муха хуьлийла, зуда хилахь. Зуда вай сий ду. Тахана вай, вайга далаш долу хӀума дуй, вайна ца йиъна, вайна эшина, вай мацалла яьхна, вай сий кӀелхьардаккха дезаш ду вай. Ткъа Делан Элчано, алейхиссалату, амар дина хӀума ду, фуккул Ӏани аьлла Делан Элчано. Чохь валуш волу саганна гӀо дар тӀехь ду шуна аьлла. Чохь валуш волу саг кӀелхьарваккхар аьлла, цо кӀелхьарваккхар тӀехь ду шуна аьлла. Ткъа цунаха иза чохь чу валуш волу сага, иза кӀелхьарваккхар хуьлахь, кӀелхьарваккха везаш ду вай, зуда хилахь, боьрша саг хилахь. ТӀаккха цунна гӀо дан дезаш хилахьа, то есть цунна йоӀ-малла кхидерг латто дезаш хилахь, и латто дезаш а ду, вайн массарна тӀехь ду иза. Тахана вайн гуш чӀогӀа ледарло ю, вайн ма хаари, наха муха ду хӀинца и Африка соьга хеттича, наха дукхачу хьолахь шайна цхьа новкъарло хир йоцун дера хоржуш ю аьлла хета суна. Тахана, масала, ахь йижар шайна ахча дахьийтича, ахь йиш паргӀат яьккхича, масалан, догӀу керстанех керахь болуш болу йижарий, масалан. ТӀаккха цунах хьуна цхьа новкъарло хила мега, хьовзам хила мега, кхидерг хила мега. А кхузахь, масалан, цхьа обычный хӀума дай иза, тӀаккха доступный ду-кх иза доццийча, простой, шен цхьа хьовзам ца балийта леладо аьлла хета суна дукхачу хьолахь, и неӀарш, я Къуръанаш оьцу цара цигахь, я гӀунаш йоху цара цигахь. Ну, цигахь муха дийча, сакъам, сакъа хир ма дай иза, там, бусулба нах уьш тем более балехь. ТӀаккха царна хи латта, хи даккхар доккха сакъа ду. ТӀаккха царна йоам латтар доккха сакъа ду. Но иза цхьа шеко яц иза. И боккха хӀорда бу-кх иза. Боккха хӀорда бу иза. Иза вай девра а дуй тӀехь аьлла дуй, и хӀума леладина. Амма и хӀума деш тахана, масалан, вай ала гӀерташ хӀун ду, бусулба вежарий буй, кхетам болуш, гӀайгӀа а болуш, шаьш мичахь хӀун дан деза а хууш болу бусулба вежарий, цаьргара бен вай йижаршна а, вежаршна а гӀо хуьлуш доций вайна хаа дезаш ду. Тахана 90% бусулбачу нахера царна гӀо хуьлуш доций хаа дезаш ду вайна. ХӀунда аьлча и 90% нах и Африки, там, не знаю, Палестини, цу агӀор дӀахьаьжна бу-кх, масалан, да? Шайн проблема хир йоцучу агӀор дӀахьаьжна бу. А тахана хьо кхетам болуш волла, хьо дин девзаш волла, хьайн ваджиб девзаш волла, ахьа муххале а я некъ харжа безаш бу, аьлла хета-кх вайна. Я некъ харжа безаш бу, хӀунда аьлча иза вай ца дича царна цхьа а накъосталла дан, я царна орца вала цхьа а саг вац. А цундела иза вайна тӀехь ду иза. Вайна тӀехь ду, тахана вайна гуш ду, цара лелош долу хӀуманаш тахана, цара еш йолу торговля эр ду-кх вай, торговля, йижаршца, вежаршца, и бусулбачу нехан сий тӀехь цара лелош дерг къаьхьа де ду. Цундела вай массарна а тӀехь ду, вай массарна а тӀехь ду, вайга далаш дерг дан. Вуьйш ца вуьйш, гӀатта ца гӀоттуш, вай диъ буьйса а доцуш, и Ӏалашо хила езаш яра вай тахана, амма вай уммат хьал тиша ду, вай тахана паргӀат ду, тахана хӀинца цхьа йиш паргӀат йоккхуш, масалан, набахти чуьра я керстанех кера цхьа йиш паргӀат йоккхуш, масалан, 20 эзар доллар деза. 20 эзар доллар деза, хӀораммо и гӀайгӀа хьала а латийна шена чохь. Делахь суна тӀехь ду-кх хӀара, са а ваджиб ду-кх хӀара, са а сий ду-кх хӀара аьлла, масалан, хӀумма а дацахь а, тахана нохчий ду бохуш лелаш ма дай вай. Нохчалла къаьхьа ди, нохчий боцург цхьа а бац бохуш лелаш болла. И хьан нохчий бу-кх цигахь, масалан. Хьан нохчий бу-кх цигахь чубахкаш, хьан нохчий бу-кх гӀазкхийн набахтиш чохь чубахкаш, йижарий бу цигахь, боьрша нах бу цигахь. Мичахь ду хьан сий эцу меттехь, хьуна оьшуш хьан киснара сом дала дезаш хенахь? Цундела вай массарна тӀехь ду иза. Тахана, то есть цхьа йиш паргӀат йоккхуш, 20 эзар доллар дезаш хилча, и 20 эзар доллар, хӀораммо 100 доллар делча, сиха ховша ма кхета иза, масалан. А цунна луш ерг йоккха хӀума ца хуьлу, цунна гергахь йоккха хӀума ца хуьлу иза, амма 20 саг вовшах кхаьчча, и ахча вовшах кхечул. Цундела вайна тӀехь ду иза муххале цу агӀора вай гӀо дӀадерзадар. بارك الله فيك.